Үүнэр күҥҥүт үтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстанан кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун күндү мааны биһиги көрөөччүлэрбит, эрэллээх көрөөччүлэрбит бу сарсыарда эһиги күөх экраҥҥытын холбооҥҥут Саха национальнай көрдөр-иһитэр компания телевидениетин кытта саҥа үүнэр күнү көрсөргүтүгэр эһиэхэ үрдүк ааккытыгар махтанабыт. Саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр, өрүү буоларын курдук эрдэттэн 9-ка диэри бүгүн сарсыарда Роман Алексеев үлэлиибин. Эһиэхэ күндү көрөөччүлэрбэр буоларын курдук үгүс элбэх сонуну, үгүс иһитиннэриини бүгүн бэлэмнээтим. Онон кыаллар табыллар буоллаҕына, сарсыардааҥҥа бээтинсэтээҕи биэриибитин бүгүн сарсыарда сэргээн, сэҥээрэн көрүҥ диэн эһигини бука баргытын ыҥырабын. Бүгүн миэхэ эһиги күүс-көмө буолуоххутун сөп. Улуускут нэһилиэккит сонунун итиэннэ дьоҥҥут сэргэҕит эҕэрдэтин WhatsApp-пытыгар ыытаҥҥыт 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Халандаары арыйа баттаатахха бүгүн балаҕан ыйын 30 күнэ. Балаҕан ыйын тиһэх күнэ. Дьонон бу ыйы түмүктүү күндү күлээччилэр сарсыардаттан сыал-сорук туруорунан уһуктуоххайыҥ, элбэҕи кыайыахха-хотуохха, ситиһиэххэ, уонна оттон сүрүнэ диэн чөл чэгиэн сылдьыахха диэн эһиэхэ этэбин баҕарабын. Бүгүн тылбаас аан дойдутааҕы күнэ диэн халандаарга суруллар, онон баҕар тылбаасчыттарга, тыл уустарыгар эһиэхэ барыгытыгар истиҥ эҕэрдэбин ыытабын. Сарсыардатын күнүһүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн күн-дьыл туруга тугу кэпсиирий бу туһунан билигин Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр сайт иһитиннэрбитин эһиэхэ ааҕан тиэрдэбин. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 6 градус тымныы эбит буоллаҕына, күнүһүн 2 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 5 градус тымныы, күнүһүн 0. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 10 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Дьааҥыга температура бүгүн сарсыарда 12 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы туруоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура бүгүн сарсыарда 11 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка температура сарсыарда 6 чааска 2 градус тымныы, салгын баттаҕын 749 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 1-3 градус кылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр биһиэхэ сабаҕалаан тиэрдэллэр. Күммүт-дьылбыт туруга биһиэхэ бу сарсыарда маннык кэпсиир. Дьокуускайга оттон бүгүн сарсыарда кыралаан хаар түһэр. Онон кырыы кыһыммыт бэйэтин эмиэ аргайдыгналан биллэрэн эрэр. Бээтинсэтэҕи таһаарыытыгар биллэн турар эһиги биир сүрүн күүтэргит кэтэһэргит тускул билгэтэ буолар, ону биһиги бэт соторунан кыратык тута түһэн баран эһиэхэ биэриэхпит. Ол иннигэр билигин сарсыарда өрөспүүбүлүкэт сонуннарын көрөн-истэн ааһыахха. Саха сир информационный биэри сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэрэни мин Алексей Семенов иилиэм саҕалыам үтүө сарсыарданнан. Дьокуускайга итиини хааччыйар хаһаайыстыбаны сааһылыырга биир өрүттээх үлэни ыытарга Ил Дархан Русгидро генеральнай директорын солбуйааччы Роман Бердниковтын көрүстэ. Ону сэргэ электроэнергия тарыыбын дьүүллэстилэр, уота туһанааччылар хаачыстыбалаах энергияны туһаныахтаахтарын торумнастылар. Айсен Николаев өттүттэн Саха сиригэр дойду үрдүнэн биир бастакынан гибриднэй диэн ааттанар энергокомплекс олоххо киирбитин биһирээтэ. Итиэннэ энергияны биэрэр актыыптары сааһылыыр, биир өрүттээх үлэни ыытар кэм кэлбитин тоһоҕолоото. Ол түмүгэр Якутск базатыгар олоҕуран Дьокуускайга биир кэлим итиини биэрэр ситим тэрилтэтин олохтуурга кэпсэттилэр. Уонна Бүлүүлүүр трассаҕа турар иккис ГРЭС-ка диэри айан суолун инникитин кыттыгас өрөмүөн үлэтин ыытарга сөбүлэстилэр. Координационнай кииҥҥэ байыаннай юристар быстах мобилизация туһунан сүбэ-ама биэрэллэр. Бүгүҥҥү күн туругунан уопсайа 68 сайаапка киирдэ. Сүрүннээн сайабылыанньалар Бүтүн Россиятааҕы норуот фронуттан биир ньыгыл Россия регионнаа партиятыттан киирэллэр. Ол кэннэ үөрэтиллэн баран салгыы республикатааҕы байыаннай комиссариатка ыыталлар, онтон юристар докумуону толорууга көмөлөһөллөр. Сүбэлэттэриэн баҕалаахтар 8 4 11 2 507 363 нүөмэргэ эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. Ону таһынан быстах хомуурга түбэспит дьонноохторго ис туруктарын көннөрүүгэ специалистэр көмө-тирэх буолаллар. Россия үлэҕэ министиэристибэтэ 2023 сылга ийэ хапытаалын бастакы оҕоҕо 569 сыала 5 тыһыынча солкуобайга диэри, иккис оҕоҕо 779 тыһыынча солкуобайга диэри үрдэтиэхтэрэ диэн иһитиннэрэр. Төлөбүрдэри индексациялааһын олунньу бастакы күнтэн буолуоҕа. Бастакы оҕоҕо ийэ хапытаала 65 тыһыынча солкуобайынан улаатыа. 2023 сылга кини кээмэйэ 569 сыла 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Иккис оҕоҕо төлөбүр 85 сыалай 9 тыһыынчанан улаатан 779 тыһыынча солкуобай буолуоҕа. Бу сыалга Россия социальнай пуондаттан бюджетигэр, фондатын бюджетигэр үп көрүллүбүт. 2023 сылга бу дьаһалга барыта 505 миллиардтан тахса солкуобайы судаарыстыбаттан ыытар былааннаахтар. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро, учууталлара билиҥҥи үөрэнэр кыһалара кэҥиирин кэтэһэллэр. Билигин 660 оҕо бэрт кыараҕастык билиини сомсор, төһө эмэ икки сменанан үөрэммиттэрин үрдүнэн алын сүһүөхтэр көрүдүөргэ кабинкаларга таҥастарын уураллар. Библиотекаҕа кинигэлэри уурарга эмиэ миэстэ тиийбэт, онтон Оскуолаҕа эбии тутууга билигин үлэ күөстүү оргуйар. Күн бүгүн хас да биригээдэ түһүнэн 80 бырыһыанын бүтэрбит, канализациятын уотун ситимин тардыбыттар, ититии турбатын оҥорон сотору саҥа корпуһу сылытыахтара. Билигин ис бытархай үлэтин тэҥинэн үмүрүтэллэр, саҥа тутуу ахсынньыга бүтүөхтээҕэ эрээри главстрой тэрилтэ сэтинньигэ бүтэр баҕалаах. Актовый зал акустическай панеллэрин монтажтаан хаҕалаатыбыт. Лифтарбыт монтажтанан тураллар, пусконаладочнай үлэлэрэ хаалла. Бииргэ өссө ааннарбыт туруохтаахтар, отто билин итиибитин ыытыахпытын наада. Отопление барыта баран турар, ону разрешение ылан баран итиибитин ыыттыбыт даҕаны уже линолеумнарбытын тэлгээн финишнай, отделочнай үлэлэр буолаллар. Киин куоракка бизнес-киин дьиэтин таһын ойуулаан киэргэттилэр. Дьокуускай куорат 390 сылыгар анаммыт 6-6 метр уһуннаах муралы iArt айар устуудьуйа оҥорон таһаарда. Аныгылыы уруһуй киэргэтиини балтараа нэдиэлэ иһигэр толкуйдаан, оҥорон таала күөл кытылыгар туруордулар. Бырайыак куорат эйгэтин тупсарар куораттарга 5 хардыы бырагыраамма чэрчитинэн оҥоһулунна. Муралга куорат история киирбит архитектурнай эбийиэктэрэ, хронологическай бэрээдэгинэн күөх өҥүнэн уруһуйданылар. Биһи көлүөнэбит этиэн баҕарар хаамай туоҕа улахана диэн биһи историяны өйдүүбүт эбиһээт ону буллаҕына с почтением диэбиккэ дылы өбүгэлэрбитигэр наана ханаан уонна бэйэбит буллаҕына көлүөнэбит оҕолорун оҕолоругар булана хайыннаран маннык тапталы убаастабылы диэ курдук ол иһин булааны көрөбүтүгэр хронологиянан турар Уонна киһи маннык көрөн, сынньана сылдьан, мээнэ күлэйдии сылдьан, бэйэтэ даҕаны историяны үөрэтэр, уонна киһи төбөтүгэр иһин бир хаалар. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларга биэрэбин. Көрсөххө диэри. Сонуну кэпсээн билиһиннэрин таһаарар Алексей Семеновка махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиги туох ханнык тиэмэҕэ кэпсиилэри истиэххитий диэн бэрт кылгастык билиһиннэриэххин баҕарабын. Ол курдук биһиги бүгүн бастакы түһүмэхпитигэр урбаан уонна быстах байыаннай хомуурга бу ыҥырыллыбыт бизнестээх дьоҥҥо туох көмөлөр бааллары ол туһунан кэпсиипси биһиэхэ бу Саха Республикатын урбаан министиэристибэтиттэн кэпсиипси кэлиэхтэрэ. Билигин салгыы тон туппакка эһиэхэ анаан тускул билгэтин биэрэбит, ону көрүҥ истиҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтөр. Бастан туран орулрудун хаансылынан уонна алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Алтынньы ый маныгы күнүгэр туруйа соҕуруу көттөҕүнэ алтынньы ый 14-үгэр диэри тымныы түһэр. Онтон ити күн көппөтөҕүнэ сэтинньи иккитигэр диэри улахан тымныы түспэт диир норуот билгэтэ. Үгүс улуустарга сирбит тоҥмокко, тыабыт көтөҕөтө түспэккэ турар. Быйылгы алтынньыбыт хойукка дылы сылаас тура сибикилээх. Былырыыҥҥытын курдук алтынньы 14 күнүн Бокуруоп кэнниттэн сир тоҥуһук. Идэһэни өлөрөр тымныы алтынньы ый 25 кэнниттэн биирдэ кэлииһик. Ити барыта халлааммыт кэлиҥҥи 10 сылга лаппа сылыйбытын бэлиэтэ буолар. Билигин алтынньы ый бастакы күнүттэн алта күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кол. Кол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ 4-4-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 0 уонна 1 градус сылаас буолсу. Бэнидиэнньик, сэрэдэ күн кыра хаардаах, Оттон чэппиэр күн лаппа биллэр хаар түһүү. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаар ылга түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 0 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күн, хаардаах күн буолсу, бу чэппиэр күн эмиэ балайда биллэрдик хаар түһүү. Соҕурулар хаалуустарга. Соҕурулар хаалуустарга дьыбанна субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт үс градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-0 градус буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу соҕурууҥу улуус буолар манна үгүс күннэргэ хаардаах, ардахтаах. Онон дьэ бу күннэр өрөбүл, бэндиэнньик, оптуорунньук күннэргэ барыта хаардаах ардах, онтон чэппиэр күҥҥэ үксүгэр хаар түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө та саамай тымныы полюспут буолар, иннинэн мана тымныыта үрдэ улахан. Ол курдук субуота эрэ күн манна түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас уонна 0 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-15 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 4-5 градус буолар. Уонна мана субуота күн уонна оптуорунньук күн лаппа биллэр хаардаах буолсу. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэттэн тымныйан эрэр. Ол курдук бу субуота өргө түүҥҥэ 3-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 4-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Дьэ ону бу оптуорунньукка, сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныйан эрэр. Суббота күн түүнүн түөрт, үс градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 6-8 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Уонна субуота, оптуорунньук, сэрэдэ күннэргэ эмиэ хаардаах. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна субуота өрөбүл күн түүнүн 5-6 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 4-0 градус буолар, күнүһүн 1 уонна 0 градус буолар. Манна өрөбүл күн, оптуорунньук, сэрэдэ уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах. Аны билигин оттон бу күммүтүгэр үрдээх улахан эмиэ эстиилэр буолан эрэллэр. Бу ааспыт ыйга бүтүүтүгэр намыраабыта, олох өттүү сылдьыбыта. Ол гынан баран дьэ бу субуотаттан саҕалаан манна күүһүрдэ. Манна 6-5 бааллаах эстиилэр ити саамай улахан эстиилэр диэн ааттыыбыт. Онон дьэ бу киһиэхэ охсуута сүрдээх улахан буолар. Онон субуота, баскыһыанньа, понедельник, оптуорунньук күннэргэ барытыгар куһаҕан күннэр буолаллар. Манна ордук айан, айаҥҥа кутталлаах. Онон айанныыр дьоннору сэрэхтээхтик сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох Хомпоруун хотойи бэттэх көрөн дьиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үтүө тыллары тулаҕытыгар реклама кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытабыт. Биһиэхэ то WhatsApp-ытыгар үгүс дьон-сэргэ санаатын суруйар, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Олоргуттан биири ааҕан тиэрдэбин бириэмэ көстүбүтүгэр. Биһиэхэ эҕэрдэлииллэр туох диэн Күндү балтыбытын эдьиийбитин Екатерина Дмитриевна Адамованы төрөөбүт күҥүнэн истирэхтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, эҕэрдэни кытта Дьячковскайтан, Чурапчыттан эйиэхэ Екатерина Дмитриевна Адамоваҕа төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Сарсыардатын бүгүн бээтинсэҕэ саҥа үүммүт күҥҥэ ыйбыт тиһэх күнүгэр сулустарбыт туох диэн этэллэри сүбэлииллэрий? Билигин гороскоп таххыга ону эһиги болҕойон көрүҥ, истиҥ. Хой, улахан баһарыны ылыныҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан кыаллыбат буоллаҕына дьоҥҥо эрэл кыымын уматыма. Ыксаабакка болҕомтолоохтук саҥа дьыаланы ылыстаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Оҕус, бүгүн күүппүккүнээҕэр элбэх үлэлээх буолуоҥ, дьиэтээҕи түбүктэргин ситиһээри былааҥҥыттан халыйыаххын сөп. Эрэнэр доҕотторуҥ сыыһаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Игирэлэр, Кэрэхсиир, сэҥээрэр дьарыккынан дьарыктан, сулустар этэллэринэн күн иккис аҥарыгар үп-харчы боппуруоһун быһаарыы табыгастаах буолуоҕа. Арак, күн маҥнайгы аҥара холкутук ааһыаҕа, бу кэмҥэ болҕомтону ирдиир үлэҕэ ылсарыҥ ордук. Боччумнаах кэпсэтии таһаарыылаах буолуоҕа, саҥа билсибит дьоҥҥор үчүгэй санааны үөскэтиэҥ. Хахай, хара сарсыардаттан түбүгүрүөҥ, үлэҕэ айымньылаахтык сыһыаннас, үп-харчы өттүгэр ис санааҕын иһит, сыыһыаҥ суоҕа. Кыыс, дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээх буолуохтара, эйигин өйүүр дьону булуоҥ. Улахан үлэни барытын сарсыарда өттүгэр толор. Ыйааһын. Кыраайы кыыһырыма, кыйаханыма. Бүгүн элбэх сонуну истиэҥ. Олоххо киллэрэ сатаабыт дьыалаҕын иккис тыыннаан ылыстаххына эйигин табыллыы күүтэр. Скорпион. Ылсыбыккын өсөһөн туран толордоххуна, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ, күн иккис аҥаргар чуумпуга олорон санааҕын сааһылан. Охчут. Быстах санааҕа ылларыма, чугас дьонуҥ этиитин иһит, атыыны-тутууну былааннаама, саҥаны ылсартан туттун. Чубуку, болҕомтолоох буол. Элбэх кыаллаах курдук даҕаны эмиэ да сатаммат, боччумнаах быһаарыныы ылынарга ыксаама, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Күрүлгэн. Кыраҕа да болҕомтоҕун уур, күн иккис аҥарыгар эмискэ үлэ кутулла түһүөҕэ, ону барытын кыайыаҥ. Балыктар. Хас биирдии истибит сонуҥҥар итэҕэйимэ, сымыйаны кырдьыгы араара үөрэн. Соҕотох хаалан санааҕын сааһылан, киэһэни чугас дьоҥҥун кытта бииргэ атаар. Бу сүбэлэр эһиэхэ бүгүн күҥҥүтүгэр үгүс элбэҕи кыайаргытыгар хоторгутугар күүс-көмө буолуннар диэн этэбит баҕарабыт. Үтүө астарданан күндү дьүөгэбин Саха Республикатын култууратын туйгунун Сунтаардааҕы народнай театр халайааччытын Григорьева Екатерина Афанасьевнаны бүлүйдээх төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит диэн эйиэхэ үрдүк акар сүгүрүйэн туран бүгүн астардаҕардарны ыыталлар. Баҕарыллар эйиэхэ бары түүнү кэрэни, сырдыгы доруобуйаны үлэҕэр хэтиһиини Маар Күөлтэн дьүөгэн Валентина Васильевна Сунтаардааҕы народнай театр халайааччытын Екатерина Афанасьевна Григорьеваны бүгүн үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн эйигин эҕэрдэлээтэ. Бу эҕэрдэ биллэн тура кыттыһабыт. Билигин биһиги Бүлүүтээҕи биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн ыытар сюжеттарын билиһиннэрэн туран таһаарабыт. Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтин иһинэн ыллык түмсүү 2014 сылтан үлэлиир. Түмсүү кытылаахтара үҥкүлүүллэр, олоҥхолууллар, иистэнэллэр. Ити курдук, ыллыктар сааһырды эбиттэн олорон хаалбакка, мэлдьи олох күүһүгэр сылдьаллар. Бу туһунан кэлэр сюжетка биһиги сиһилии билсиэххэ. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар Бүөхунтан тахса общественнай түмсүү баар. Хас нэһилиэк аайы түмсүүлэр үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолаллар, ыытыллар тэрээһиннэри көтүппэккэ кытталлар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтин иһинэн Ыллык түмсүү 2014 сылтан үлэлиир. Манна кэлэммин сэргэхсийэбин. Онон астына сылдьабын. Оһуохайдыыбыт, манна кэлэн араас концертарга эмиэ кыттабыт. Кыргыттар иистэнэллэр даҕаны, барытыгар кыттыһаллар талааннаахтар. 84 саастаахпын. Тэрээһин буоллаҕына үөрүүнү кытта кэлэбин. Быйыл саас олоҥхо үөрэтэн ону олоҥхолуу сылдьабыт. Сайын Үөһээ Бүлүү ыһыаҕар баран олоҥхоҕо кыттыбыппыт. Онно үһүс миэстэ буолбуппут. Түмсүү кыттыылаахтара, ити аҕам саастаах Бүлүү куорат олохтоохторо бу сыллар устата фольклору, төрүт үгэһи үйэтитиигэ, тарҕатыыга үлэлээн кэллилэр. Үҥкүүлүүллэр, олоҥхолууллар, иистэнэллэр, ити курдук ыллыктар, сааһырдыбыт диэн олорон хаалбакка, өрүү олох үөһүгэр сылдьаллар. Түмсүүбүтүгэр биһиги дьарыкпыт диэн элбэх, ол курдук олоҥхоннон дьарыктанабыт. Онон Прокопий Прокопьевич Максимов Ала Хотуйааттаах Алтан Дьааһын Бухатыыр диэн олоҥхону туруораммыт, буолар тэрээһиннэргэ кыттаммыт миэстэлэһэбит. Уонна бу хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх кыргыттарым диэн ааттыбын, кыргыттары үҥкүүлэтэммин эмиэ билигин бу хаһан үҥкүүбүтүн дьарыктанабыт диэннэр күн-түүн аайы ыйыталаһа тураллар. Ону таһынан биһиги түмсүүбүт иһинэн Отуу уота диэн литературнай түмсүүлээхпит. Онно хоһоон суруйарга дьарыктанныбыт. Хоһоон кинигэбит таххыбыта бастакыта. Биһиги бу 16 сылтан Билии алгыһа диэни ыытабыт. Ону Бүлүүтээҕи педучилищеҕа араас улуустартан кэлэр оҕолорго биһиги бу алгыс түһэрэммит билиигэ тардыһалларыгар уонна кинилэр хайдалларыгар кыаҕы биэрэбит. Бу күннэргэ түмсүү кыттыылаахтара аҕам саастаахтар декадаларыгар кыттыыны ылыахтара, ырыа-тойук бэлэмнииллэр, итиэннэ оҥоһуктарын быыстапкатын көрдөрүүгэ туруоруохтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Бүлүүгэ ити курдук ыллык түмсүү тиһилэхтик үлэлиир, ыллыылар-туойалар олоҥхолууллар. Салгыы барабыт Саха эрэ өрөспүүбүлүкэ хаһыата туһунан сайтанна. Бу хонун эһиэхэ билигин биһиги кэпсиэхпит. Бу иннинэ эдэр хаас диэн сахалыы тылынан бастакы сайты таһаарбыт эбит буоллаҕына, дьүөрэлээн билигин бу икки сайтын үлэлэтэн эрэр. Сайт туһунан сиһилии Ньургуяна Егорова кэлэр сюжетыгар билиһиннэрэр. Бастакынан сахалыы тылынан тахсыбыт Эдэр саас сайт 2016 сылтан үлэлиир. Онтон билигин Саха сирэ туһунан тиһиктэнэн суруналыыстар күн ахсын араас тиэмэҕэ сылаастыы, тутатына, сонуну киэҥник сырдатар соруктаахтар. Манна политика, экономика, социальнай эйгэ, культура тула ырытыылаах материаллар тутатына тахсан иһиэхтэрэ. Дьон эргэ тобулҕомтотун тардар ааҕар материаллар баар буолуохтара. Уонна онтон бу хыыппара диэн рубрика арыйдыбыт, бу көрөн иһиэхпит, хыыппара буллаан хыыппараннан кэпсиибит. Холобур, бу хас хачиэннэй хаҥардылынна диэн, хас сокуой бюджеттаахпыт диэн, уонна видео диэн эмиэ туспа материаллаахпыт, хаартыска видео, онно бэйэбит устубут видеоларбытын, эбэтэр дьон эргэ ыыппыт видеоларын, хаартыскаларын онно эмиэ туруорбут, хаартысканан кэпсиибит диэбит курдук. Эдэр сааска күннэтэ алталыы сэттэлии тыһыынча киһи сөбүлээн ааҕар сүбэһит, кэпсээннэр, тургутук курдук рубрикалар оннунан хааллылар. Ону сэргэ чэпчэки тиэмэлэри таһаарыахтара. Сайты медиа бөлөх бэйэтин күүһүнэн оҥордо. Холобур дизайнербыт Роман Данилов ити өҥүн талан биэрдэ. Уонна буоллаҕына Галина Мазалевская диэн эмиэ үлэһиттээхпит электроннай сонуну киэҥник тарҕатар материаллары дьаһайар шеф-редактордаахпыт. Кини эмиэ бу үрдээҕин үлэһэр уонна оттон биһиэхэ ол дьоннор бэйэбит ити оҥорон таһаардыбыт, онон бэйэ оҥоһуга сайт буолар, онон туохтааҕын эбии үп-харчы көрүллүбэтэ. Саха медиа ааҕыыга эдэр дьону эмиэ тардар сыалы тутуһар. Аны билигин сахалыы туспа Яндекс браузерын оҥотторо сылдьар. Ол эбэтэр сахалыы саҥа барыта түмүллэр биир түннүгэ баар буолуоҕа. Гена Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Онон ити саҥарыллыбыт өрөспүүбүлүкэ Саха эрэ хаһыатын сайтыгар кириэҥҥит эһиги көрөр-истэр буолаарыҥ. Бүгүн оттон Россияҕа интернет күнэ бэлиэтинэр, ону эмиэ түгэнин туһаммын эһиэхэ этиэм этэ. Биһиэхэ студиябытыгар бастакы ылдьыппыт кэллэ. Урбаан уонна быстах байыаннай хомуурга бу ыҥырыллыбыт, эбэтэр үлэһит ыҥырыллыбыт буоллаҕына, бу бизнестаах киһи кини хайдах дьаһаныахтааҕый? Бу туһунан бүгүн биһиги сүбэлэри истээри ыалдьыппытын көрсөбүт. Саха Республикатын урбаан атыы-эргиэн уонна туризм министрин солбуйааччы Максим Михайлович Прокопьев бүгүн асырдаан ыалдьыппыт. Максим Михайлович, үтүө асырдан. Үтүө асырдан. Отон бу билиҥҥи балаһыанньаҕа дьоҕус хомуурга мобилизацияҕа холобура бизнестээх киһи ыҥырыллар түгэнигэр эбэтэр кини үлэһитэ эмискэччи барар игин түгэнигэр кини холобура хайдах дьаһаныахтааҕый, туохтан саҕалыахтааҕый, оннуттан эһиги министерствоҕа эмиэ быһаччы үлэлиир. Эһиэхэ оттон урбаанньыттар даҕаны тахханнар интеллигииллэрэ буолуо дии, онон бүгүн астар биэриитигэр кэпсээһэр Нук, биһиэхэ урбаанньыттар дьоҕус хомуур хаҕылыныаҕыттан дойду президенэ этиитин эппитин бириэмэтиттэн үрдээх элбэх ыйытыылар киирэллэр. Ол курдук хаама өпкөттүн урбаанньыт билбэттэр этэ. Холобур, оннарынан кинилэр хомуурга ылыныы буоллахтарына военный улууспа нан үлэлиир түгэннэргэ буоллахтарына урбаан предпринимательство деятельноһын ыытыы охтаахтар диэн уклоннан олоҕунан турар. Ол иһин ити кэккэ государственный хокуонҥа хайдах олоҕуран вопростарга биһиги научилтаха урбаанньыт хайдах хамсаныахтааҕын инструкция бэлэмнээбиппит. Бэйэбит сайпыты таһаарыппыт уонна социальнай ситимнэринэн уонна биирдиилээн да ыйытыыларга хоруйдаабыт уонна ити бастыгы күнтэн бастаан бэйэбит горячая линия төлөпүөн аспыппыт уонна WhatsApp уонна ити мессенджердэр нөҥүө эппиэттэргэ онтон билигин онтукайбыт ити уопсай биир халыым горячая линия 122-ге эрийдэххэ эмиэ ити урбаанньыт хайдах дьаһаныахтааҕын эмиэ ити вопростары бааллар. Чопчу этэр буоллахха урбаанньыт бастатан туран кини элбэх маннык индивидуальный предприниматель да буолуон сөп, хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэлээх буолуон сөп. Бэйэтэ дьарыктаах буолуон сөп. Холобур бэйэтэ эмиэ дьарыктаах бэйэтэ дьарыктаах буолуон судургу соҕус. Тоҕо кини бэйэтин налоговайга бу личный кабинет нөҥүө киирэн мин үлэбин бириэмэҕэ тохтотобун эрэ диэн айбылыннар биллэр. Оттон индивидуальный предпринимательга уонна эти хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ учредителлэригэр процедурата уһун соҕус кэминэн, оны уустук соҕус. Ол иһин бастакы хаамыылара кинилэргэ ити нотариустар нөҥүө эппиэтинэстээх ото бэйэтин бу бизнеһин халгыы тута биэрэр киһитигэр аныан хөп эбэтэр атыылыан сөп, эбэтэр булгуччу олоччу тохтотон эһиэн сөп холобура. Онуттан олоччу тохторор табыга суох диэханыгын. Онуттан бэйэтэ бу итэҕэйэр, үлэһитигэр, дьонугар, эргэтигэр нотариус нөҥүө генеральный доверенность оҥотторон баран Халгыы хардыыларын ити инструкция быһыытынан ол эппиэтинэстээх киһи оҥорон. Вот эти процесс холобура түргэнник бараргар дии холобура эти нотариус төҥөтүгэр чэпчэтиилэр бааллар диэн ханнар көрбүтүм истибит. Бар. Оннук эти нотариус нотариальная палата осынан Россия дүрдүнэн онно биһиги республикабыт нотариальная палатата эмиэ ылынан турар бэйэтин өҥөтүгэр, ол аата услугатыгар кини төлөбүр ылбат. Киһиттэн, урбаанньыттан госпошлинаны өрүтөнөр. Кээмэйэ араас-араас, отохлу боростой доверенность 2 мөһөөк, генеральный доверенность 5 эрэ мөһөөк. Госпошлинаны өртүрү. Өҥөтүн нотариус билигин ылбат. Ону нотариустар нотариальная палата сайтыгар эмиэ бэйэлэрэ горячий линия оҥорбуттара. Им чуолаан нотариустар республика үрдүнэн ханнык нотариус дьуһуурнайдыырын, кинилэр билигин үлэлэрин өрөбүлгэ урут тохтотор эбит буоллахтарына өрөбүлгэ тохтоппокко үлэлии хамсыы тураллар. Оннук нотариус нөҥүөттэн биллэн турар барыта барар булла бигэргэнэр дии. Онуттан холобура эти горячий линияҕа эриэн тиэннэр кинилэр ыйтыларгар бартын хоруйдары истиэх. Хоруйдарын истэллэр. Оннуттан хоруй чопчу ылыллыбатах буоллахтарына бэйэлэрин тун нүөмэрдэрин хаалларан биһиги онно мин бизнеһим киин кэлин киниэхэ эрийэн эбии хоруйдар эмиэ биэрэн Хөп онотон түмүккэ бу бизнестээх дьоҥҥо хэргиэҕэ туох диэн холобура сүбэлиэҥ этэй ыллан хаалбатыгар. Тоннук дойду үрдүнэн бу маннык ити хомуур биллибитигэр хим биир бизнестээх да дьоннор биирдиилээн да дьон эмиэ туора турбаттар ыҥырыллыы буолахыттан баран иһэллэр ону хөпкө өйдөөн бэйэҕит үлэҕитин оттон хим биир баҕа санаатынан киһи хим биир ыҥырыылаах булла барар булла ону урбаанньыттар эмиэ туора турбаттар ону таһынан урбаанньыттар туора турбакка өссө бэйэлэрин көмөлөрүн ыыталлар бу барбыт уолаттарбытыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ ол курдук. Таҥас сап сеп сибэргил өттүнэн. Оннук. Максим Михайлович махтанабыт. Бүгүн оттон кэлэн кылгастык туолартан сиһили быһааран биэрбиккэр. Күндү көрөөччүлэртэн 122 диэн нүмергэ бу суһал горячий линияҕа арыйан тиийэҥҥэ тэһики сиһили ыйытылары биэриэххэ сөп. Билигин рекламаҕа тохтобул. Ити курдук күннэтэ сарсыардатын биһиги биэриибитигэр туһалаах информацияны эһиги көрүҥ, истиҥ, билиҥ диэн ыҥырабыт. Бу үүммүт реклама кэннэ кэлбит түһүмэххэ биһиги бу өрөбүллэргэ Дьокуускай куоракка буолуохтаах сыллатыы ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи хамсаабат баай-дуол дьаарбаҥкатын туһунан кэпсэтиэхпит. Бу туһунан кэпсиипси биһиэхэ бу тутуу эйгэтигэр үлэлиир-хамныыр Аркадий Назаров кэлэн кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Дьаарбаҥка хайдах быһыылаахтык барыаҕай, тугу көрдөрүөхтэрэ, сырдатыахтарай, ол туһунан биһиги сонуннарга тохтобул кэнниттэн билиэхпит, истиэхпит. Илдьиттэр бааллар, олорго тохтуохпун баҕарабын. Үтүө сардан Үөһээ Бүлүү Туобуйатыгар олорор тапталлаах кыыспытын иккис кылаас үөрэнээччитин Андреева Алексинаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Үөрэҕэр ситиһиилэри диэн этэллэр, баҕараллар эйиэхэ чугас дьонуҥ таптыыбыт, сылдыбыт диэн суруйаллар. Улахан кыыспытын Катяны маҥнайгы маҥан хаары көрсө күн сирин көрбүт, төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Дьолу улахан ыарыыттан быыһыыр, эмтиир сыралаах үлэҕэр ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥэр дьолу, кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, олоҕуҥ аргыһынан Рустам Егоровичтыын оҕоҕунаан Ганяҕа халыҥ хахха хуон дурда буола улаатыннараргар Эйиэхэ ситиһиилээх дьоллоох үтүө күннэри диэн эмиэ чугас дьонуҥ биһи биэрибит нөҥүө истиҥ сылаас эҕэрдэ тылларын илдьиттииллэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Бүгүн оттон балаҕан ыйын 30 күнэ тылбаас аан дойдутааҕы күнэ, итиэн Россияҕа бүгүн интернет күнэ бэлиэтинэр. Интернет оттон кэлиҥҥи сылларга кэлиҥҥи үйэҕэ күүскэ сайдан турар. Биһиги республикабытыгар эмиэ дьон-сэргэ эдэрдиин-эмэнниин сөбүлээн туттар, күннэтэ киирэн Онно сонуннары көрөр-истэр. Оту маннык киһи биири өйдүөн наада. Бу биллэн турар билиҥҥи уустук балаһынньаҕа араас сымыйа-хадьык сурах тарҕанар, этэлгэр били сымыйа кырдьыктан быдан түргэнник тарҕанар диэн. Ону интернеттан туһалаах эрэ информацияны, оннуттан чахчы бигэргэтиллибит информацияны ылаҥҥыт, эһиги тускутугар туһаныҥ диэн этэбит. Үһү диэн хонуннарга итэҕэйбэккэ, чахчы баар хонуннарга итэҕэйин диэн эһиэхэ баҕарабын. Билигин салгыы республика хонуннарын көрүөххэ, истиэххэ. Ол кэнниттэн биһиги студиябытыгар бу хамсаабат баай-дуол дьаарбаҥкатын туһунан кэпсии кэлбит ыалдьыппытын көрсүөхпүт. Сонун салгыыбын. Арктика зонатыгар авиабилети чэпчэтии программата Саха сиригэр кэҥэтиллиэҕэ. Манна анаан 500 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырыллыбыта диэн Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Министрдэр кабинеттарыгар программаны кэҥэтэргэ сорудахтанна, онтон салалта федеральнай бюджеттан хос үбүлээһин боппуруоһун туруорсуоҕа. Манна даҕатан эттэхэ, республика хаанатын суотугар тарыып хэттуон бырыһына үбүлэнэр, субсидиялаах билет Арктика оройуоннарыгар муус устар бастакыттан алтынньы бүтүүтүгэр диэри рейстэргэ көрүллэр этэ, быйылгыттан сылы эргиччи буолан турар. Аҕыйах хонугунан Чурапчы улууһугар суолу аспааллааһын үлэтэ түмүктэниэҕэ. Тутааччылар Халыма федеральнай суол Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга диэри кэрчигин балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри бүтэриэхтэрэ. Чурапчыттан Аллараа Бэстээххэ икки аҥаар чааһынан айанныахха сөп буолла, ити өссө сөбүгэр бытаан айан. Чурапчы Мэҥэ Хаҥалас кыраныыссатыгар туруоруллубут анал бэлиэ кэрэ көстүүтэ улахан уларыйыылар буолбуттарын туоһулуур. Онтон суолу тутааччылар өйүүн балаҕан ыйын 30 күнүгэр Халыма федеральнай суол Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга диэри кэрчигин тутан бүтэрэбит диэн мэктиэлииллэр. Онтон уустук ыарыылаах дьону чөлүгэр түһэриигэ туһуламмыт стратегическай хабааннаах сессия буолла. Чуолаан инсульт, инфаркт, сэбиргэхтэтии курдук ыарыылар кэннэ киһи доруобуйатын оннугар түһэргэ туох анал үлэ барыахтааҕын ырытыстылар. Тэрээһиҥҥэ сүүрбэччэ үрүҥ халааттаах үлэһиттэр, ону сэргэ экспертэр кыттааччылары кытта биир тэҥинэн туох ханнык медицинскэй көмөнү оҥоруохха сөбүн дьүүллэстилэр. Бу уустук хайысханы кыайа-хото тутарга саҥа этиилэри, сүүрээннэри, бырайыактары кытта үлэлэһиигэ тус санааларын үллэһиннилэр. Тэрээһини үһүс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническэй балыыһа тэриллибитэ тоҕуон сылыгар олоҕуран ыыттылар. Биһи былааны манна былаан толкуйдуубут. Стратегическая сессия диэн именно коллективный үлэ буолар. Бары бу туохпутуттан специальностьпытыттан үлэлиир тугунан үлэлиирбититтэн тутулуга суох коллективно биир тугу толкуйдубут план толкуйдубут да былаан толкуйдубут онно ол былааммытын бу медицинская реабилитация хайдарын туһугар. Эдэр режиссер Никандр Федоров оҕо саас диэн киинэтэ Германияҕа буола турар Шинглден оҕо киинэтин норуоттар аккардыларынааҕы бэстибээлигэр кыттар. Саха киинэтэ Панорама диэн программаҕа киирдэ. Манна Испанияттан, Австралияттан, Данияттан, Индияттан, Японияттан, Германияттан уонна да атын дойдулартан барыта сүүрбэ үс киинэ көстүөҕэ. Оҕо саас киинэ муус устарга Саха сирин бары киинэ театрдарыгар көстүбүтэ, бырайыак Сенет граныгар тиксэн бар дьон болҕомтотугар тахсыбыта. Оҕолорго анаммыт Боотурдар оонньууларын бэстибээлэ Өрөгөй спортивнай комплексыгар салҕанар. Күрэхтэһини аан дойдуга бастыыр иһин күрэххэ чемпион аатын сүкпүт Илларион Георгиевич Федосеев сырдык кэриэһигэр анаатылар. Боотурдар оонньууларыгар көҥүл, греко-римскэй тустуу уонна кыргыттар тустуулара туһунан ыытыллар. Ол курдук күрэхтэһиигэ барыта сүүрбэкки улуустан 800 оҕо кэлэн күөн көрсө сылдьар. Бэстибээл кэнники 1024 сылга буолуохта Азия оҕолор оонньууга кыттар спортсменнары сымайдахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Боотурдар оонньуулара аан бастаан 1990 сыллаах 9 сыллаахха Туймаада стадиоҥҥа республика бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһинэн ыытыллыбыта. Уолсай 33 ыйааһын бэһэ тустан үс көрүҥҥэ тустан кыайыылаахтары быһаарбыппыт. Бүгүн буллаана тустууга 15 саастаахтарга кыраларга буола турар. Онно Герикеримскэйгэ улахан уоттарга биир соседней республикаттан Бурятияттан икки участник кэлэн күөн көрүстүлэр. Эмиэ бу күрэхтэһии иннахтыбыттар диэххэ участникпыт ахсаана элбэх. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэр, эфиргэр келлебит. Мин баҕар эметеһиэхэ бүгүҥҥү хонуну сойбот сонун кэри кэпсээн кэһилэннин, истиҥ сыһыаны сылаас мечар иһэхху тара бэлэх ууннун. Пипи билиһинэрбиппит курдук билигин биһиги дьиэ-уот дьаарбаҥкатын туһунан кэпсиэхпит. Бу алтынньы бастакы күннэргэр Дьокуускайга куруһал атыгар кэнэрээттэргэр сыллатыы тыллар өрөсүкэтээҕи хамсаабат баай дуол дьаарбаҥката ыытыллыаҕа. Тэрээһин биир сонун түгэнинэн Строй Якутстинг саҥа сайт арыллыытын кытта ситимнээх буолуоҕа. Буолара турар дьаарбаҥка туһунан итиэннэ бу саҥа үлэтин саҕалаабыт сайт туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ. Правовой центр недвижимости тэрилтэ салайааччыта уонна Строй Якутс тэрилтэ Строй Якут сайт төрүттээччитэ Аркадий Назаров. Аркадий Аркадьевич, үтүө хасырдан. Үтүө хасырдан. Күн хассын оттон бу күннэргэ дьаарбаҥка буолаары турар. Эппитин билиһиннэрбитин курдук саҥа сайт арыллан эрэр эбит. Бу буолара турар дьаарбаҥка туһунан кэпсээн аҕала. Сайпыт ый буолар үлэлээбитэ. Биһиги бу именно жарманкаҕа бэлэмнэппит ыраатта, баһыҥҥаттан бэлэмнэммит. Именно бу хасын официальный открытиета диэн буолар. Билигин сайка түөрт улахан строительнай компания бар, элбэх квартиралаах дьиэлэри тутар. Ону таһынан 24 строительнай компания били чааһынай дьиэлэри тутар. Ону таҥа 60-тан тахса проект бар, дьиэ проектара. Бу сайтка булаҕына эһиги киирэҥҥит ханнык именно дьиэлэр тутулла туралларын көрүөххэ сөп, ханнык строительнай компаниялар баалларын көрүөххэ сөп холоро куоракка. Ону тэҥэ именно дьиэ хайдах буоларын ипотеката сразу ааҕыаххытын сөп холоронно заявка биэриэххитин сөп. Калькулятор курдук суоттаан биэрэр булла. Калькулятор суоттаан биэрэр, аны программатын талыаххытын сөп билигин холоро ипотека элбэх программа бар тутууга, ол программаларынан бэйэҕит талаҥҥытын көрүөххүтүн сөп. Оттон хамсабат баай дуол не буолла даҕаны билиҥҥэ балаһыанньа олоҕуран, холобура, дьиэ атыытын ырыынагар балаһыанньа хайдаҕа диэн ыйытыахпын баҕарабын, онно холобура бу кредиттэр бырыһыаннара, ставкалара хайдаҕай, халбаҥнаата дуо? Билин барыта тохтоон турар диэххэ сөп. Кэтэһэ кэтэһиигэ турар. Улахан туох туларыы буола илик. Гынан баран ото билин уже тохтор хамсааһын бар курдук. Именно бэлэм дьиэлэргэ. Бэлэм дьиэлэргэ билигин киһи элбэх атыылаһар, онно атыылыыр. Уонна то тутулла турар дьиэлэргэ билигин эмиэ саас буолбутун курдук баҕар бырыһыаннай ставканы тохтотон биэхтэрин сөп, үрдэтэн биэхтэрин сөп диэннэр дьон эмиэ онно хайааннар ипотеканы ыла сатыыллар. Уже одобрение паар буоллаҕына. Онно тутууга да билигин учаастак сыаната эмиэ түһэн эрэр холобура. Ол иһин билигин холобура одобрение баар буоллаҕына бу ярмаркаҕа кэлэҥҥит ол туохутун туттуохутун сөп ипотекаҕытын. Ону таһынан ити ярмаркаҕа холобура биһиэхэ бу Газпромбанк генеральный партнер ипотека заявка хомуйуохтара, Алмаас Эргиэн банк баар буолуо. Олорго кэлэҥҥит заявка биэриэххитин сөп. Та мессидер курһаалаҕа дии. Аха, онно баан үлэһиттэрэ баар буолаллар. Мессидер кэлэбин, ипотека заявка беребин. Сөп, ылыаххан сөп дииллэр, уонна атын столга бараммын дьиэ атлаһан биэхпин. Онно же тутуу компаниялара бар буолаллар, онно же квартиралар бар буолуохтарын сөп. Ону таҥана биһи саамай туохпут диэн билигин ити дальневосточный гектар срога бүппүтэ диye 5 сыл анараа өттүгэр саҕаламмыта. Онно билигин список саҥа уларыйбыта, ол иһин бу 2 күн МФЦ үлэһиттэрэ, табли мои документы үлэһиттэрэ 2 күн олороннор дальневосточный гектарга заявка биэрэргэ уонна көмөлөһүөхтэрэ, уонна консультация биэриэхтэрэ. Ону тэҥэ ити туох баар буолара Саха Транснефтегаз үлэһиттэрэ ити билигин социальная газификация диэн бар дии. Босхо газ холбонооһуна. Ол онно эмиэ 2 күн заявка хомуйуохтара. Сөп. Туох тэнийдиэххин баарабын, ити сайт туһунан сиһилии өссө кэпсиирим буоллар. Дьиҥин оттон тутуу сайта элбэх буоллаҕа дии. Киһи независимость кэннэ оттон бу Строй Якутск диэн сайт сүрүн уратыта тугуй? Ону оттон ордук чуолаан чорботон эттэргин. Ото тутуу сайта диэн уратыта диэн именно ити сайтка эһиги киирэҥҥит квартираны сразу броньнуоххутун сөп. Ону тэҥэ заявка сразу хаалларыаххытын сөп ити сайтка. Онно именно ити сайт строительнай компаниялар гиэнэ буолар. Олоро инне эһи киирэҥҥит строительнай компания үлэлэрин көрүөххүтүн сөп. Онно эппитим курдук олоро бу өр сыллар гүллээммин дьиэ туттуон баҕарар киһи хайдах дьиэни туттуон баҕарарын билбэт. Примерно маннык уже консультациялаан бардаххына, вопростары ыйытыктары биэрдэххинэ, маннык планировкалаах баҕарар эппин, манан ааннаах булуон баҕарар, манан котельнайдаах, манан гаражтаах диэн. Ону именно биһи сайпытыгар элбэх проекттар бааллар. Ол бу строительнай компаниялар бэйэлэрин проекттарын угаллар. То есть киһи дьиэ туттуон баҕарар киһи сразу онно киирэн маннык дьиэлэр примерно бааллар эбит диэн элбэх проегы көрдөҕүнэ, примерно уже хайдах дьиэ туттуон баҕарарын билэр. Уонна сразу онно суумата оһорлор. Маннык дьиэни 5 миллиоҥҥа туттуохпун сөп эбит. 3 миллиоҥҥа маннык дьиэни даже туттуохха эбит диэн. Очутур баҕарбыт дьиэтин ол проект олоҕуран кини уже былаан оҥостон бэт эбит. Тоҕолугура киһи били атлаһарды буллаҕына туттарды була билбэт буоллаҕа дии. Тикки тэстээх буларын баҕарабын. Инэн ааннах, манан ааннах, атын проекттары көрөн киһи тутатына ханаата уоскуйун сөп буоллаҕа дии. Ярмаркаҕа сикимнэх кытталарый, ити холобура мин документтерин диэтибит, Алмаз Сергиен баан, бааннар үлэһиттэрэ дии. Ити элбэх квартиралаах дьиэлэри тутар тутуу компаниялара, кыра дьиэлэри тутар тутуу компаниялара, ону тэҥэ Риэлторскай компаниялар бар буолуохтара. Киин куорат, киин Россия куораттарыгар эмиэ квартира атылыһыккытын сөп. Дьокуускайга буолбатах дии. Дьокуускайга буолбатах. Центральный куораттарга эмиэ Сөп, онуттан туох диэн биллэн тур дьаарбаҥка буолаатыы кутуура булбакка, холобура били кэпсэтии да баар буолааччы дии. Холобура туран туора бырайык билиһиннэриитэ буоллун дии. Ол игин холобура ол чааһын этэрим буолла. Холобура били. Ити сайкон өссө биирэ эппэтэхпин. Итиннэ биһиэхэ уонна туох баар буолар. Билигин окружной администрацияны кытта соглашениелаахпыт. И ити сайтка торги туохтара бар буолар. То есть эһиги киирэҥҥит муниципальнай сирдэри көрүөххүтүн сөп. А так бу билигин биллибэт бириэмэҕэ жармаркаҕа кэлэргит диэн билигин туох да улахан уларыйыы буола илигинэ ипотекаҕытын, дьиэҕитин ылаҥҥыт сыана улаханнык хамсыы илигинэ ну, кэлэҥҥит туттуоххутун сөп диэн этэ. Сөп, онуттан проект туһунан өссө кэпсиирим буолар. Холобур, үс хатыҥҥа Итиннэ улахан уонна туох улахан тутуу бара турар. Билигин алта дьиэ тута сылдьабыт. Үс хатыҥ аттыгар. Үс хатыҥ аттыгар үчүгэй бакырдалга бэс мастарынан төкүнүк төкүнүк мас кругляк диэтэхэ нуччалаттаха круглягынан алта дьиэ тута сылдьабыт. Ити дальневосточный гектарга, дальневосточный ипотека, льготная ипотека бу курдук ол ити уже туохтарын түһэртээппит отсыпкатын. Үс хатыҥы холоро ол турар, ити чуйбаа күөллэрдээх. Ити чуйбаа кырдал дьиҥэр ыраас. Докумена барыта бэлэм, бу дьиэ холоро под ключ буолар, 6 миллион суумалаах буолаллар. 6 миллион? Да, сразу киирдэ олор дьиэлэр. Олор уота, разрешениета уже барыта бар. Гарааһайга. Ага, быйыл ото успейдаан уже 2-3 дьиэни тут киллэриэхтээхпит. Эһиил уонна үс дьиэни. Ону бу как раз туга буолар, ярмаркаҕа эмиэ заявка хаалларыаххытын сөп, эбэтэр уже атылыһыаххытын сөп. Манна гааһа уота? Бар, бар, бар буолар. Бу манна тугуна үс хатыҥ суолунан киирэн, ол билин үс хатыҥҥа суолун оҥорбуттара дии. Ол иһин куораттан буквально сүүрбэччэ мүнүүтэнэн спокойно тиийэн холобура. Дебет наһаа үчүгэй эбит. Хаддарина хаама сылдьарбын бэйэм уйулаан көрдүм. Хөп онотон түмүккэ холобура мин бу жарбанкаҕа тоҕо тиийиэхтээхпин диэн ыйыттахпына эн бу холобура клиеннэргэ туох диэн хоруйдугун? Ата эппитим курдук билигин улахан уларыы буола илигинэ кэлэҥҥит жармаркаҕа кыттын ипотекаҕа одобренный буллаҕынан тугуйгытын туһанын туох буолара биллибэт онон барыгытын күүтэбит Тата уонна холоро газка кэлэн заявка бериэххитин сөп. Дальневосточный гектары бэйэм да холоро ыла иликпин. Онон уустуктардаах, ону вопросутар кэлэн. А так официально открытиета түөттэн буолар. Ол онно сиһилии тыл этиэхтэрэ. Махтал Аркадий, бүгүн кэлэн кэпсээбит кырдаппыккар, оттон бу хамсабат байдулга биһи биэрилэрбитигэр бу телевидение радио даҕан таххаҥын элбэхтэ кэпсигин ырдатаҕын. Онуоттон дьыалаҕар, хамсааһыннаргар ситиилэри баҕарабыт. Онуоттон күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ сөтөгүл тоһоҕолоон этиэхтибит. Алтынньы бастакы иккис күннэргэр Куруһаала тыыр генераторга тиийэҥҥит, хамсабат баай-дуол дьаарбаҥкатыгар сылдьыҥ, көрүҥ-истиҥ, билсиҥ, ылар дьон ылыҥ, көрөр дьон көрүҥ, билиниҥ эрэр дьон билиниҥ диэн этэбит ыҥырабыт. Салгыы барабыт. Тыа иһирин үлэһит хараһыт дьонугун туһунан кэпсиир үлэ дьоно диэн биэрии Саха национальнай көрдөрөр хампаанньа саҥа айар сезонугар бу баскыһыанньаттан өрөбүлгэ үлэтин саҕалыаҕа. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин үлэһиттэрин сырдатар биэрии эһиэхэ анаан бу айар сезоҥҥа тугу бэлэмнээтэ, ол туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэххэ. 1930 сыллаахха төрүттэммит Булун улууһа алта нэһилиэктээх. Онтон биһиги устар бөлөхпүт икки нэһилиэккэ сырытта Быыкап мыс уонна Бороҕон. Күндү көрөөччүлэр, Саха сирин биир уникальнай сиригэр кэлэн турабын. Ол курдук мин иннибэр бу Ниелов бухтата турар. Онтон ол өттүттэн хайалар көстөллөр. Ити хайаларынан биһиэхэ Өлүөнэ өрүспүт кэлэн бу муораны кытары силбэһэр сирэ. Онтон бу диэки бардахха море Лаптевых саҕаланар. Салгынныын, тыастыын, устуун атын. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр сут-кураан дьылларга Чурапчы улууһун дьонун Быыкап мыска көһөрөн аҕалбыттара. Онон үгүс киһи бу нэһилиэк аатын истэн да билэрэ буолуо. Манна 500 киһи олорор, сүрүн дьарыктара балыктааһын. Балыктааһыны сүрүннүүр улахан тэрилтэ колхоз Арктика артыал буолар. Олохтоохтор үксүлэрэ бу артыалга үлэлииллэр. Биригээдэр хас киһилээхтэр? Олория турар мин круглый год балыктыым буолла. Ата бу билигин? Бу билигин хаспыт ион түөппүт. Племянницаларбын кытта уон түөппүт. Дьэ бу уолаттар хайыы сылдьаллар Бу сплавной ньыабат диэн, уһаарба диэн хахылыыта. Бу өнү үөскэ киллэрэн бараан күһэҕинэн устар бэйэтэ. Там билин омульга пробалаан көрөр эбит. Мухаҕа аҕайах тиэмэлти пробалаан, паламмытын ситиһэр эбит. Пробалаан көрөр эбит. Хайдах буолар. Очоҕо илими таһынан бу маннык уһаарба диэн эмиэ быраҕаары. Эмиэ быраҕаары. Ото бу хастан хаска хастан хаска балыктыыгытый? Биһиэнэ киһээҥҥи смена. Түүн киһээ түүттэн түүн ону киэйир. Сайыҥҥы балыкка бары дьиэ кэргэнинэн тахсаллар. Оҕолор 14 саастарыттан сайынын балыктаан хамнас аахсаллар. Ыйга кырата 70 тыһыынча. Онтон Артур Сивцев миэхэ дьуухала оҥорон көрдөрдө. Не надо мыть, и то, когда будешь резать, она в кашу превратится и все перемешается. М. Рано. Рано? Попробуй. Да нет. Нормально? Да. И прям с кожурой кушаешь. С кожурой? Мгм. А потом как жвачка, в конце я просто проглатываешь. А вот тут уже нормально. Тиксииттэн биир чаас 45 мүнүүтэ бөртөлүөтүнэн көтөн Бороҕон нэһилиэгэр тиийэҕин. Киһи санаата да тиийбэт сиригэр дьон оттоон мастаан ынах сылгы ииттэн олороллор. Манна диэн эттэххэ, Булун улууһугар Бороҕон эрэ нэһилиэгэр ынах сылгы сүөһүнү иитэллэр. Дулҕа диэн бу сылгылар бу манна маннык кэмэчиэллэр. Баһаас өттүүгүн оччо бу күппүөх хорсу диэн ааттанар бу. Түүлээх буолар. Бастакы тахсыытыгар. Бу маны иһиэтэхтэринэ таба даҕаны, сылгы даҕаны, ынах даҕаны уйаҥар иһинэн уойаллар. Хаас эрдэ хаар ууллаатын кытта уже тахсыбытынан барар хорсу. Күндү көрөөччүлэр, бу сюжетка саамай үчүгэй интэриэһинэй устуулары көрдөрбөтүм. Онон Бороҕон нэһилиэгин туруу үлэһит бэриниилээх ураты дьарыктаах дьонун уонна Быыкап мыс балыксыттарын туһунан үлэ дьоно биэриигэ сиһилии көрөөрүн. Хас бээтинсэ ахсын тыа сирин үлэһит дьонун туһунан сырдатыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун. На краю земли стоит порт Тикси. В мире незаметная, но и не забытая она севером горда. Баскыһын үлэ дьоно диэн биэриини көрөр истэр буолаарыҥ. Төрөөбүт төрүт тылбытыттан ураты өссө атын тыллары баһылыыр киһи өй-мэйии араас өттүнэн сайдар диэн этэллэр. Онтон кытай тылын баһылыыр төһө дөбөҥ эбитий, бу туһунан Дая Барашкова кэлэр сюжетка кэпсиир сырдатар. Көрүҥ истиҥ. 哎，你好，你好，你是不是汉语老师？对，我是汉语老师。哇，你在哪儿学过中文？我在中国，在哈尔滨市黑龙江外国语学院学中文。那你大学毕业了吧？对，毕业了。一共多长时间学过中文？我已经6年学中文。你很忙。对，我很忙。 Бу курдук икки саха кыргыттара кытай омук тылынан бэйэ-бэйэбитин өйдөстүбүт. Арай ким эрэ истэригэр кус-хаас саҥата, оттон кимиэхэ эрэ улуу омук историятыгар, култууратыгар улахан аан арыйар күлүүс буолар. Ая Сидорова Дьокуускайдааҕы саха тылын чинчийэр үрдүк үөрэх кыһатыгар саха кытай тылын үөрэтэр бакалавр салаатын бүтэрбитэ. Үөрэнэр сылларыгар Харбиннааҕы омук тылын үөрэтэр университетка стажировка ааһар. Билигин кытай тылын учуутала буолар. Кытай тылын саһаттан тутулуга суох хайа баҕар киһи сөп, ол эрэн оҕо кыра оҕо хас саһаттан үөрэтэр ордугуй кытай тылын? Ото мин бу билигин бэйэм опыппыттан эттэхпинэ, бу билигин холобура хаамай кыракый үөрэнээччим төрдүс класс үөрэнээччитэ дэһэ. Ону бу кинини кытта үлэлэһэрбэр миэхэ кырдык ыарахан уустуктардаах этэ. Тоҕо этэрген бу холобура оҕо бу кытай тылын ылла даҕаны сразу үөрэтэн киирэн барбатта. Биһи бу иероглифтары көрдүбүт даҕаны ааҕан барбаппыт холобура. Ону бу биһиэхэ көмө курдук пиньинь диэн транскрипция бар. Ол онно ааҕарбытар бу английский буквалар наадалар һэ. Ол иһин оҕо бу бастакыттан төрдүс класска ол английский язык букваларын үөрэтиэн наада е курдук онтон уже бэһис класстан кытайга племаннык киирэн иһэн сөп кытай тылыгар. Кытай тылын үөрэтэргэ саамай уустуга туохха сытарый? Оттон мин бу санаабар буллаҕына саамай уустуга диэн буллаҕына бу иероглиф суруйуута да. Олох сыалай искусство курдук уруһуйдуугун, туох эрэ били ойууларга маарына таһан индия курдук да. Ону таһынан биһиэхэ кытай тылыгар тон диэн бар. Түөт тон. Холобура бу мин наар үөрэнээччилэрбэр этэбин бу кытай тыла ынырык били ырыаҕа маарынныыр диэхпин баарым. Ону түөт тонунан били хас биирдиилэрин биирдии-биирдии маннык этэ-этэбин үөрэтэбин. Ону холобура, били ыксаан түргэн баайдык хаҥаралларыгар ким биир ким эрэ сыыһарыгыр диэбит курдук. Ол иһин ону мен хайаан да тутуһуохха наада. Холобура, бу биир тоннан саҥараары атыннан саҥаран кэбистэхпитинэ уже атын тыл буолан хаалар. Аха, ону кытайдар билэ өйдүөхтэрэ хоҕобула дии. Ол иһин хайаан да барытын тутуһуохха наада. Онтон ылан көрдөххө, саха тылын кытта кытай тыла баҕар майгынаар өрүттэрдээх тутуох эмэ, бар дорҕоонун өттүгэр буолуо. Аха, бу мин 5 сыл тухары бу саха кытайы салаатыр үөрэммитим дии. Эппитим курдук, олонно буоллаҕына бу дипломум үлэтигэр ровно инник саха оҕотугар кытай тылын үөрэтии диэн хоруйбутум хэп, холобура алтыс класстар ылбытым. Онно буоллаҕына туох бу майгыннаһар өрүттэрэ баар диир буоллахха биһи бу холобура дьуптуонардаахпыт дии үө, иэ, үө, уо да. Бу дьуптуонар кытай тылар ынырык элбэхтик туттуллар хэп. Ол иһин биһиэхэ онно эмиэ үчүгэй. Уонна ҕ букваны хаҥарарбыт эмиэ үчүгэйдээх диэбит курдук. Ону таһынан былаана бу ахсаан ааты үөрэтэрбэр хэп кытайдыы уонна бу сахалыы ылан көрдөххө да холобура биһиги бу ахсаан аатын суруйарбытыгар били 15 индиан суруйабыт дии биирдии били 10 уонна 5 сыыппараны киллэрэн холобура тылынан. Онтон кытай тылыгар эмиэ оннук ши у да если он он бес холобура нуучча тылыгар оннук буотахпытта 15 он он бес диэн хоох холобура ону эмиэ маннык этэбин сахалыы дии тайын хайаан да ыйтабын дьоннорбуттан ону аһаа дииллэр аны ол ахсаан аты үөрдэр хайаан холобура сахатылар 10 онон бес манна эмиэ 10 он бес диэн этэбин. Кытай тылын үөрдиэн баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлээҥ этиэҥ этэй? Тохтон саҕалаан диэн. Оти сүбэлиэм этэ аан бастаан киһи Олох хайаан даҕаны ис санаатыттан баҕаран туран үөрэтиэн наада. Хэп кытай тылын тоҕойторгун буон наһаа простой тыл буолбатах. Киһи иһин биир үөрэттэ даҕаны били сразу онон кэбиспэт. Ол иһин хайаан да бүтэһигэр дылы барар гына бэйэтин маннык мотивациялыахтаах. Ону таһынан тус сүрэҕэ дьаамыахха наада, хайаан даҕаны ыллынным, ылсыахха наада диэбит курдук. Маннык иннин диэки баран иһиэххэ наада, онно барытын ситэри үөрэтэн гына. Ийэ тылбытын илдьэ сылдьан, чиҥник билэн, өссө эбии атын омук тылын үөрэтэн, айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй эппитинии дьиибэ дьибэлгэттэрин испитигэр иҥэрэн, араас омук албастарын алтыан ылан диэн, ханнык да сиргэ тиийдэрбит, хайа да омуктуун алтыстарбыт биир тэҥнээхтик кэпсэтэргэ дьулуһуох тустаахпыт. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өрөспүүбүлүкэтээҕи үһүс клиническэй балыыһа Саха сирин дьахталларыгар биир улахан бырайыактаах, ол туһунан кэлэр сюжетка Сардана Худогизова билиһиннэрэр. Үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһа дьахтар ис уорганыгар искэҥ үөскүүрүн эрдэ быһаарыы бырайыагын олоххо киллэрэн үлэлэтэр. Бу ыарыы биллэр биричиинэтинэн киһи папилломатын вируһа буолар. Бу вирус баар буоллаҕына, куһаҕан условияҕа ол эбэтэр киһи иммунитета түстэҕинэ, ыарытыйар эбэтэр куһаҕан дьаллыктаах буоллаҕына, искэҥи үөскэтиэн сөп. Ол курдук, бу вирус дьахтар ис уорганыгар искэҥ үөскүүрүн сүрүн төрүөтүнэн буолар. Биһиги үлэлэһэ сылдьар ньымабыт бу вируһу тута бастакынан баар дуу, суох дуу диэн биллэрэр. Биһиги бырайыакпыт сыала-соруга диэн дьахталлар отуттарыттан 65 саастарыгар дылы дьахталларга бу ньыма босхо оҥоһулларын туһугар уонна дьахталлар эрдэттэн бэйэлэрин көрдөрүнэллэригэр бу ыарыы туһунан элбэҕи билэллэрин туһунан үлэлэһэбит. Дьахтар ис уорганыгар искэҥ, атыннык эттэххэ рак шейки матки биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр дьахталларга иккис миэстэҕэ турар. Бу эрэ ыарыыны киһи эрдэттэн билэн, күөдьүппэккэ, быһа түһэн эмтэниэххэ сөп. Ол эрээри искэҥ үһүс-төрдүс кэрчигэр быһаарылыннаҕына, хойутаан сатаан эмтэниллибэт буолар. Вирус папилломы человека диэн бэйэтэ наһаа элбэх типтардаах. Ити инфекция баар буоллаҕына бу маннык виалларга анализ ылабыт. Вирус папилломы человека. Рак шейки матки сүнньүтэ ити этэргэ дылы эрдэттэн биллэр ыарыы курдук буолан таххар хэп именно ити онкология ыарыыларыттан. Бу ыарыы туох да симптома суох биллибэккэ ааһыан сөп диэн быраастар сэрэтэллэр. Вирус баарын суоҕун гинекологтар дьахтартан ылбыт биоматериалларын лабораторияҕа ыытан бастакы сүрүн чинчийии оҥорон быһаараллар. Онтон анализ араас ньыматын туттан үөрэтэллэр. Анализ түмүгэ дьиҥ чахчы. Буолара тутулуктаах аналиһы хайдах ылалларыттан, тиэйиллэн кэлэриттэн уонна ингибитордар баар буолалларыттан, ол эбэтэр анализ туттарын иннинэ сөптөөх быраабыла тутуһуллуохтаах. Туттарын иннинэ сууну тараана суохтаах, тампон туттуллуохтаах. Онон эрдэтинэ көрдөрүнэн, үөһэтиллибит вирус баарын-суоҕун быһааттаран, сөпкө эмтэнэн, искэҥҥэ тириэрдибэккэ бу ыарыыны тумнуохха сөп диэн быраастар сүбэлииллэр. Кэрэ аҥаардар бэйэҕитин харыстааҥ, чэгиэн сылдьыҥ диэн маҕан халааттаах аанньалларбыт баҕа санааларын этэллэр. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүө тыллары тулаҕытыгар үүнэр күҥүт үтүөтэ, үөрүү көтүү аргыстанын кэлэр кэмҥит кэрэтэ кэрэ-бэлиэ буолуохтун. Балаҕан ыйын 30 күнэ, нэдиэлэ күнэ бээтиссэ, саҥа күн биэрии сарсыарданыҥҥа таһаарытыгар Роман Алексеев бүгүн сарсыарда үлэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгы эһиэхэ Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт бүгүн сарсыарда итиэннэ күнүһүн күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕун эппитин, тиэрдибитин иһитиннэрэбит. Бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 6 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ температура бүгүн сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга температура сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 5 градус тымныы, күнүһүн 0. Оттон Өлүөнэ алын тардыытыгар температура сарсыарда 4 градус тымныы эбит буоллаҕына, күнүһүн бүгүн 1 градус сылаас буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 10 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Халыма Индигиир улуустарыгар температура сарсыарда 7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Дьааҥыга температура сарсыарда 12 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 11 градус тымныы буоллаҕына, күнүһүн 3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 6 чааска температура 2 градус тымныы, салгын баттаҕына 749 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 3 күүһүрэр түгэнигэр 8 метр түргэннээх. Күнүскү температура киин куоракка 1-3 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэр, саҥа үүммүт чааска биһиги ыалдьыттарбытын эмиэ көрсүөхпүт. Ол курдук, Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр Ийэ сылыгар Саха национальнай көдөр этэр хампаанньа саҥа айар сезонугар Илгэ диэн саҥа биэрии тахсыаҕа. Бу туһунан кэпсиипсии биһиэхэ бүгүн Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Афанасьевна Гоголева ыалдьыттыаҕа. Кинини кытта биһиги бу час ортотун диэки кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Айар национальнай кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ биһи биэриибитигэр тахханнар саҥа кинигэлэрин, акцияларын тустарынан эмиэ кэпсииллэр. Онон бүгүн айар хонуннарын, саҥа кинигэлэрин эһиэхэ эмиэ кэпсиэхпит, тиэрдиэхпит. Өрөспүүбүлүкэ хастыырдаҥ хонуннарын көрүөххэ-истиэххэ диэн туран билигин тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр атаарабын. Саха сир информационный биэри сарсыардааҥы таһаартын көрөҕүт. Биэрэни мин Алексей Семенов иилиэм саҕалыам үтүө сарсыарданнан. Дьокуускайга итиини хааччыйар хаһаайыстыбаны сааһылыырга биир өрүттээх үлэни ыытарга Ил Дархан Русгидро генеральнай директорын солбуйааччы Роман Бердниковтын көрүстэ. Ону сэргэ электроэнергия тарыыбын дьүүллэстилэр, уота туһанааччылар хаачыстыбалаах энергияны туһаныахтаахтарын торумнастылар. Айсен Николаев өттүттэн Саха сиригэр дойду үрдүнэн биир бастакынан гибриднэй диэн ааттанар энергокомплекс олоххо киирбитин биһирээтэ. Итиэннэ энергияны биэрэр актыыптары сааһылыыр, биир өрүттээх үлэни ыытар кэм кэлбитин тоһоҕолоото. Ол түмүгэр Якутск энергобазатыгар олоҕуран Дьокуускайга биир кэлим итиини биэрэр ситим тэрилтэтин олохтуурга кэпсэттилэр. Уонна Бүлүүлүүр трассаҕа турар иккис ГРЭС-ка диэри айан суолун инникитин кыттыгас өрөмүөн үлэтин ыытарга сөбүлэстилэр. Координационнай кииҥҥэ байыаннай юристар быстах мобилизация туһунан сүбэ-ама биэрэллэр. Бүгүҥҥү күн туругунан уопсайа 68 сайаапка киирдэ. Сүрүннээн сайабылыанньалар Бүтүн Россиятааҕы норуот фронуттан Биир ньыгыл Россия регионнаа партиятыттан киирэллэр. Ол кэннэ үөрэтиллэн баран салгыы республикатааҕы байыаннай комиссариатка ыыталлар, онтон юристар докумуону толорууга көмөлөһөллөр. Сүбэлэттэриэн баҕалаахтар 8 4 11 2 507 363 нүөмэргэ эрийэҥҥит билсиэххитин сөп. Ону таһынан быстах хомуурга түбэспит дьонноохторго ис туруктарын көннөрүүгэ специалистэр көмө-тирэх буолаллар. Россия үлэҕэ министиэристибэтэ 2023 сылга ийэ хапытаалын бастакы оҕоҕо 589 сыала 5 тыһыынча солкуобайга диэри, иккис оҕоҕо 779 тыһыынча солкуобайга диэри үрдэтиэхтэрэ диэн иһитиннэрэр. Төлөбүрдэри индексациялааһын олунньу бастакы күнтэн буолуоҕа. Бастакы оҕоҕо ийэ хапытаала 65 тыһыынча солкуобайынан улаатыа. 2023 сылга кини кээмэйэ 569 сыла 5 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Иккис оҕоҕо төлөбүр 65 сыалай 9 тыһыынчанан улаатан 779 тыһыынча солкуобай буолуоҕа. Бу сыалга Россия социальнай пуондаттан бүддьүөтүгэр, фондатын бүддьүөтүгэр үп көрүллүбүт. 2023 сылга бу дьаһалга барыта 505 миллиардтан тахса солкуобайы судаарыстыбаттан ыытар былааннаахтар. Дьокуускай куорат 12 нүөмэрдээх оскуолатын оҕолоро, учууталлара билиҥҥи үөрэнэр кыһалара кэҥиирин кэтэһэллэр. Билигин 660 оҕо бэрт кыараҕастык билиини сомсор, төһө эмэ икки сменанан үөрэммиттэрин үрдүнэн алын сүһүөхтэр көрүдүөргэ кабинкаларга таҥастарын уураллар. Библиотекаҕа кинигэлэри уурарга эмиэ миэстэ тиийбэт, онтон Оскуолаҕа эбии тутууга билигин үлэ күөстүү оргуйар. Күн бүгүн хас да биригээдэ түһүнэн 80 бырыһыанын бүтэрбит, канализациятын уотун ситимин тардыбыттар, ититии турбатын оҥорон сотору саҥа корпуһу сылытыахтара. Билигин ис бытархай үлэтин тэҥинэн үмүрүтэллэр, саҥа тутуу ахсынньыга бүтүөхтээҕэ эрээри главстрой тэрилтэ сэтинньигэ бүтэр баҕалаах. Актовый зал акустическай панеллэрин монтажтаан хаҕалаатыбыт. Лифтарбыт монтажтанан тураллар, пусконаладочнай үлэлэрэ хаалла. Итгэ өссө ааннарбыт туруохтаахтар, отто билин итиибитин ыытыахпытын наада. Отопление барыта баран турар, ону разрешение ылан баран итиибитин ыыттыбыт даҕаны уже линолеумнарбытын тэлгээн финишнай, отделочнай үлэлэр буолаллар. Киин куоракка бизнес-киин дьиэтин таһын ойуулаан киэргэттилэр. Дьокуускай куорат 390 сылыгар анаммыт 6-6 метр уһуннаах муралы iArt айар устудьуйар оҥорон таһаарда. Аныгылыы уруһуй киэргэтиини балтараа нэдиэлэ иһигэр толкуйдаан, оҥорон таала күөл кытылыгар туруордулар. Бырайыак куорат эйгэтин тупсарар куораттарга 5 хардыы бырагыраамма чэрчитинэн оҥоһулунна. Муралга куорат история киирбит архитектурнай эбийиэктэрэ хронологическай бэрээдэгинэн күөх өҥүнэн уруһуйданылар. Биһи көлүөнэбит этиэн баҕарар хаамай туоҕа улахана диэн биһи историяны өйдүүбүт эбиһээт ону буллаҕына с почтением диэбиккэ дылы өбүгэлэрбитигэр наана уонна бэйэбит буллаҕына көлүөнэбит оҕолорун оҕолоругар булана хайыннаран маннык тапталы убаастабылы диэ курдук ол иһин булааны көрөбүтүгэр хронологиянан турар Оны киһи маннык көрөн, хынньана сылдьан, мээнэ күлэйдии сылдьан, бэйэтэ даҕаны историяны үөрэтэр, уонна киһи төбөтүгэр иһин бир хаалар. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларга биэрэбин. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сарсыардаттан саҕалаан саха телемитигэр эһиги сөбүлээн сэргээн көрөр биэриилэргитин көрө-истэ олоруҥ диэн эһигини биллэн турар ыҥырабыт. Билигин эһиэхэ эранан Тарас Лукич Тарасов Тускул кэлэр үүнэр күннэргэ күн-дьыл туруга хайдах буолуоҕун кини анаарыытын Тускул билгэтин эһиэхэ билиһиннэрэн туран биэрэбит. Көрүҥ, истиҥ, тускутугар туһаныҥ. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтөр. Бастан туран орулрудун хаансылынан уонна алтынньы ый хомпоруун хотой айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Алтынньы ый маныгы күнүгэр туруйа соҕуруу көттөҕүнэ алтынньы ый уон түөрдүгэр диэри тымныы түһэр. Онтон ити күн көппөтөҕүнэ сэтинньи иккитигэр диэри улахан тымныы түспэт диир норуот билгэтэ. Үгүс улуустарга сирбит тоҥмокко, тыабыт көтөҕөтө түспэккэ турар. Быйылгы алтынньыбыт хойукка дылы сылаас турар сибикилээх. Былырыыҥҥытын курдук алтынньы 14 күнүн Бокуруоп кэнниттэн сир тоҥуһук. Идэһэни өлөрөр тымныы алтынньы ый 25 кэнниттэн биирдэ кэлииһик. Ити барыта халлааммыт кэлиҥҥи уон сылга лаппа сылыйбытын бэлиэтэ буолар. Билигин алтынньы ый бастакы күнүттэн алта күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 1-2 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сирдээҕи чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 0 уонна 1 градус сылаас буолсу. Бэнидиэнньик, сэрэдэ күн кыра хаардаах, Онтон чэппиэр күн лаппа биллэр хаар түһүү. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаар ылга түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 0 градус. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 1-2 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Уонна оптуорунньук сэрэдэ чэппиэр күн хаардаах күн буолсу, бу чэппиэр күн эмиэ балайда биллэрдик хаар түһүү. Соҕурулар халуустарга. Соҕурулар халуустарга дьыбанна субуота өрөбүл күн түүнүн түөрт үс градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2-0 градус буолар, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Дьэ уонна бу соҕурууҥҥу улуус буолар манна үгүс күннэргэ хаардаах, ардахтаах. Онон дьэ бу күннэр Өрөбүл, бэндиэнньик, оптуорунньук күннэргэ барыта хаардаах ардах, онтон чэппиэр күҥҥэ үксүгэр хаар түһэр. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө та саамай тымныы полюспут буолар, иннинэн онтон маны тымныыта үрдэ улахан. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 8-9 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас уонна 0 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 12-15 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 4-5 градус буолар. Уонна маны субуота күн уонна оптуорунньук күн лаппа биллэр хаардаах буолсу. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэттэн тымныйан эрэр. Ол курдук бу субуота өлгө түүҥҥэ төр 3-7 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 4-8 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолар. Дьэ ону бу оптуорунньукка, сэрдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах. Халыман дигир улуустарыгар. Халыман дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныйан эрэр. Суббота бу күн түүнүн түөрт, үс градус тымныы, күнүһүн биир, икки градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр алта, аҕыс градус тымныы, күнүһүн түөрт, үс градус тымныы буолар. Уонна субуота, оптуорунньук, сэрэдэ күннэргэ эмиэ хаардаах. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна субуота өрөбүл күн түүнүн 5-6 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр түөрт 0 градус буолар, күнүһүн 1 уонна 0 градус буолар. Манна өрөбүл күн, оптуорунньук, сэрэдэ уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах. Аны билигин оттон бу күммүтүгэр үрдээх улахан эмиэ эстиилэр буолан эрэллэр. Бу ааспыт ыйга бүтүүтүгэр намыраабыта, олох көттүү сылдьыбыта. Ол гынан баран дьэ бу субуотаттан саҕалаан манна күүһүрдэ. Манна 6-5 бааллаах эстиилэр ити саамай улахан эстиилэр диэн ааттыыбыт. Онон дьэ бу киһиэхэ охсуута сүрдээх улахан буолар. Онон субуота, баскыһыанньа, понедельник, оптуорунньук күннэргэ барытыгар куһаҕан күннэр буолаллар. Манна ордук айан, айаҥҥа кутталлаах. Онон айанныыр дьоннору сэрэхтээхтик сылдьын диэн сүбэлиибит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох Хомпоруун хотойи бэттэх көрөн дьиккин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги илдьитэргитигэр бириэмэ көстүбүтүгэр бэрт кылгастык тохтоон ааһабын. Күн күбэй ийэбитин, эбээбитин Боронова Дария Павловнаны төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит диэн дьонуҥ һэргэҥ эйиэхэ тапталга билинэн эҕэрдэтин ыытар. Күндү кыыспытын, балтыбытын, эдьиийбитин Амгалиананы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Туох баар кэрэни Дьокуускайтан, Чурапчыттан төрөппүттэриҥ, бар аймахтарыҥ эйигин эҕэрдэлииллэр. Доҕорбутун Форуканы маннайгы маҕан хаарын эҕэрдэлиибит. Куруутун маннык үөрэ көтөһөрү тыллыы туойа эҕэрдэни кытта чугас дьүөгэлэрэ диэн этэллэр. Өссө да эҕэрдэр баалар, баларга биһиги реклама кэнниттэн бириэмэ көһүннэҕинэ тохтоон ааһыахпыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Сылаас итии чэйдэрин куттан, биһиги биэрибитин көрө-истэ олорор күндү мааны көрөөччүлэрбитин саҥа күнүнэн өссө да күлүрүйдубут. Балаҕан ыйын отутус күнэ, ыйбыт тиһэх күнүгэр биллэн турар биһиги өрө көтөҕүлүүлээхтик, тоҕо эмитэ саҥаны айар, тобулар курдук ханааннан халайтара сылдьыахха, кыраттан кынаттанын, дьоҕустан дьоллонун, туппуккут тубустун, баҕарбыккыт барыта баар буоллун диэн эһиэхэ мин этэбин баҕарабын диэҕэтин уонна чугас дьоҥутун бүгүн үтүө эрэ хонуннар тулалаатыннар. Сулустарбыт бүгүн бээтинсэ күҥҥэ туох диэн этэллэри сүбэлииллэрий, ону билсэ, билигин эһиэхэ анаан гороскобу таһарабыт көрүҥ истиҥ. Хой, улахан баһарыны ылыныҥ иннинэ үчүгэйдик толкуйдан кыаллыбат буоллаҕына дьоҥҥо эрэл кыымын уматыма. Ыксаабакка болҕомтолоохтук саҥа дьыаланы ылыстаххына элбэҕи ситиһиэҥ. Оҕус. Бүгүн күүппүккүнээҕэр элбэх үлэлээх буолуоҥ, дьиэтээҕи түбүктэргин ситиһээри былааҥҥыттан халыйыаххын сөп. Эрэнэр доҕотторуҥ сыыһаны сүбэлиэхтэрэ суоҕа. Игирэлэр. Кэрэхсиир, сэҥээрэр дьарыккынан дьарыктан, сулустар этэллэринэн күн иккис аҥарыгар үп-харчы боппуруоһун быһаарыы табыгастаах буолуоҕа. Арак. Күн маҥнайгы аҥара холкутук ааһыаҕа, бу кэмҥэ болҕомтону ирдиир үлэҕэ ылсарыҥ ордук. Боччумнаах кэпсэтии таһаарыылаах буолуоҕа, саҥа билсибит дьоҥҥор үчүгэй санааны үөскэтиэҥ. Хахай. Хара сарсыардаттан түбүгүрүөҥ, үлэҕэ айымньылаахтык сыһыаннас, үп-харчы өттүгэр ис санааҕын иһит, сыыһыаҥ суоҕа. Кыыс. Дьыалабыай кэпсэтиилэр ситиһиилээх буолуохтара, эйигин өйүүр дьону булуоҥ. Улахан үлэни барытын сарсыарда өттүгэр толор. Ыйааһын. Кыра аайы кыыһырыма, кыйаханыма. Бүгүн элбэх сонуну истиэҥ. Олоххо киллэрэ сатаабыт дьыалаҕын иккис тыыннаан ылыстаххына эйигин табыллыы күүтэр. Скорпион. Ылсыбыккын өсөһөн туран толордоххуна, бүгүн элбэҕи ситиһиэҥ, күн иккис аҥаргар чуумпуга олорон санааҕын сааһылан. Охчут. Быстах санааҕа ылларыма, чугас дьонуҥ этиитин иһит, атыыны-тутууну былааннаама, саҥаны ылсартан туттун. Чубуку. Болҕомтолоох буол. Элбэх кыаллаах курдук даҕаны эмиэ да сатаммат, боччумнаах быһаарыныы ылынарга ыксаама, чугас дьоҥҥун кытта сүбэлэс. Күрүлгэн. Кыраҕа да болҕомтоҕун уур, күн иккис аҥарыгар эмискэ үлэ кутулла түһүөҕэ, ону барытын кыайыаҥ. Балыктар. Хас биирдии истибит сонуҥҥар итэҕэйимэ, сымыйаны кырдьыгы араара үөрэн. Соҕотох хаалан санааҕын сааһылан, киэһэни чугас дьоҥҥун кытта бииргэ атаар. Күндү көрөөччүлэрбит, биллэн туруттан өрөбүл күннэр чугаһааннар, дьон эргэ бу күннэргэ сарсын өйүн тугун абытый диэн баҕар ким эрэ былааннана сылдьар буолуо, туһалаахтык бу бириэмэбитин хайдах атаарабытый диэн. Ото кистэл буолбатах кинигэ ааҕыыта кэлиҥҥи сылларга оттон мөлтөөн турар дьон эргэ кинигэ тутан сытыаҕын оннугар кини күөх экраны, интернеккэ араас видеолары даҕаны, киинэлэри даҕаны көрөргө бириэмэтин барыыр. Ол эрээри кэнники кэмҥэ киһи майгытын-сигилитин, уйулҕатын таарыйар, күүрээнниир кинигэ элбээн, дьон интэриэһин ааҕааччылар ахсааннарын элбэттэ диэн экспертэр этэллэр. Бу ол эбэтэр ханнык кинигэлэр буолаллары ол туһунан биһиги кэрэспэндиэммит кэлэр сюжетка кэпсиир билиһиннэрэр ону болҕойон көрүҥ. Аан дойду үрдүнэн саамай биллэр уус-уран литература ханнык буолуо дии саныыгытый? Суох, Гарри Поттер буолбатах эбит. 500 миллионтан тахса кинигэни атыылаабыт Мигель де Сервантес айымньыта Дон Кихот буолар эбит. 1612 сыллаахха бэчээттэммит айымньы Кихот диэн сүрүн дьоруой Испания сиригэр мүччүргэннээх сырыыларын сэргиир айымньы дьон биһирэбилин баччааҥҥы диэри ылан бастыҥ уус-уран кинигэ буолар. Оттон библиотекаҕа сылдьар ааҕааччылар ханнык айымньыны ордук сэҥээрэллэрэ буолуой? Үс бастыҥ кинигэлэри этэр буоллахха, маҥнайгы миэстэҕэ Саха сирин биир бастыҥ суруйааччыта Николай Егорович Мординов «Амма Аччыгыйа сааскы кэм» романа олох ааҕааччы илиититтэн түспэт. Иккис миэстэҕэ буллаҕына нуучча суруйааччыта Александра Маринина кинигэтэ кинигэлэр буолаллар. Ол курдук Александра Маринина бэйэтэ урут детективинэн үлэлээбит буолан, бу урукку идэтинэн кини детектив жанрдарга суруйар. Ол курдук ол кини детективтарын уонна атын да детективтары дьон олус сөбүлээн ааҕар. Үһүс миэстэҕэ эдэр ыччат араас бу лайфхактары уонна дьэ бу оттон күннээҕи олоххо үөрэтэр, бу сайдыыга үөрэтэр кинигэлэри ааҕалларын сөбүлүүллэр. Лайфхактары, ону таһынан дьон санааны көтөҕөр кинигэни ордорон ааҕар. Холобура, Джен Синцера айымньыларын аан дойду үрдүнэн ыччат кэрэхсээн ааҕар. Нисы, Не тупи уонна Нино диэн кинигэлэр ааҕааччы биһирэбилин ылан сороххо суолларын ыйан, сыалларын-соруктарын ситиһэргэ үтүөҕэ көҕүлүүр. Бу кинигэлэр ордук психологическай өрүттээх буолаллар. Өйгөр-санааҕар баар хааччахтааһыны суох гынар кыахтаахтар. Ханнык кинигэни ааҕар ордук буолуой уонна ханнык кинигэ айыыны санаатыгар киһи болҕомтотун күүскэ тардан интэриэһиргэтиэй? Мин эһиэхэ сүбэлиэхпин баҕарабын Василий Яковлев «Далан дьикти саас» диэн кинигэтин. Ол курдук, талааннаах суруйааччы Далан Дьикти саас диэн кинигэтэ бу саха литературатын биир бастыҥ айымньыта буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу кинигэҕэ оскуола саҥа бүтэрээри сылдьар дьэ бу саҥа үүнэн эрэр үнүгэстэр кинилэр күннээҕи сыһыаннара, бэйэ-бэйэлэригэр истиҥ тапталлара, маҥнайгы да таптал буоллун, учууталлары хайдах саныыллара, онуттан араас хомолтолоох, үөрүүлээх да түгэннэр кэпсэнэллэр. Дьэ, кырдьык, бу айымньы кимиэхэ баҕарар сөптөөх. Ол кэмнээҕи ыччат эдэр сааһыгар куустарыа, онтон эдэр дьон оччотооҕу кэм ыччата туох санаалааҕын, кинилэр олоҕу көрүүлэрин кытта ыкса билсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр! Национальнай библиотека аана ааҕааччыларыгар куруук аһаҕас, манна бэйэҕитигэр сөптөөх араас литератураны булуоххут. Ааҕар саалаҕа кинигэни таһынан хаһыаты, сурунаалы эмиэ көрүөххэ сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы маныгы күнүттэн күн хассын саҥа айар сезоҥҥа саха телевизигэр Илгэ диэн саха республикатыгар ийи ыһылыгар анаммыт саҥа биэрии тахсыаҕа. Бу биэрии туһунан бэрт кылгастык билигин ролик көрдөрөн ааһабыт. Даже в трудные годы, да, когда э, не было столько материальных благ, как сейчас, э, в трудные такие годы э, по всей нашей стране, э, России, в том числе и в республике, были женщины, которые руководили, например, вот республикой, да, создавали ее потенциал экономический, культурный, и в то же время создавали семью, сочетали материнство, рожали детей. Вот об этом этот наш зал рассказывает. Целью движения «Матери России» является возвышение статуса, повышение общественной, социальной роли матери, э, повышение ее престижа, также пропаганда и укрепление семейных ценностей. Любите своих детей, любите их, безусловно, какие они у вас есть, и вы получите хорошие результаты. Бу илгэ биэри күн асын суббота күн киэһэ тахсыаҕа тобу биэри туһунан ис хоһоонун гимнах кыттыахтар ол туһунан биһиэхэ кэпсиипси биэри продюсера тэрийээччитэ Саха Республикатын культура түтүүлээх үлэһитэ Татьяна Афанасьевна Гоголева болдьеттер үтүө хасырдан. Үтүө хасырдынан. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторугар хасын алтынньы маҥнайгы күнүгэр биһиги Сахабыт сирин көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа проект саҕаланар. Бу көҕүлээччитинэн ити истибиккэ курдук Россия ийэлэрэ общественнай түмсүү салайааччыта Прасковья Борисова буолар. Онтон Олег Егорович сайын ара ийэ сылынан буолла, эн бу хотугу холус салайааччыта. Элбэх ийэни, оҕону билэр киһи быһыытынан манна тэрийээччи буоллаҕын диэн буолла. Онтон кэнникинэн улахан интэриэһиргээн киирэн бардым, билбэтим да элбэх курдук эбит, барыта билэр дьонум курдуктар арай. Элбэх оҕолоох ийэлэр, араас идэҕэ үлэлиир дьахталлар. Кинилэр бары ийэ диэн үтүө аатынан түмсэн, бу ийэ сылыгар кинилэр дьылҕаларын, кинилэр бэйэлэрин бу күннээҕи эппиэттээх үлэлэрин таһынан ийэ буолалларын, олоҕу кытта хайта дьүөрэлээн баран иһэллэрин кэпсииллэр. Үрдээх интэриэһинэй, ол курдук холобура бу биэриигэ кэлэн кыттыахтар улахан государственный деятеллэр. Ону биһи кинилэр олох туох да күн кыһалҕата уодьан курдук саныыр буоллахпыт дии. Ону кинилэр оттон дьиэ дьиэлэ уоттаах, оҕолоох, туох эрэ түбүктээх, үөрүүлээх, хомолтолоох дьон буоллахтара дии. Ону холобура бу биэриигэ эппэтэҕэ гыныма урукку өттүгэр биир бэлэмнээһиҥҥэ кэпсэппиппэр биир халайааччы этэн турар. Хайыахпыный диэн. Сымыһахпын быһа таран бараммын тахсар буоллаҕым дии. Үлэбэр эппиэттээх киһи быһыытынан диэн. Көстүөхтэр бу биэриигэ элбэх оҕолоох ийэлэр. Ол курдук холобура Новиковтар диэн Амматтан төрүттээх үс көлүөнэ герой ийэ. Үс көлүөнэ дояркалар. Бу хаама эдэрдэрэ биэһэн саастаах, эрдэ баа огдообо хаалан хаалбыт олоххо. Ол гынан ханаарка олорбокко бу уон оҕотун туһугар туруулаһан олоххо олороро баар буолуоҕа. Салайааччыларбыт барахсаттар республика быт олохтоохторо араас кэмнэригэр, уларыта тутуу кэмигэр, холобура Зоя Корнилова хайтахтаах курдук улахан политигый да, кини биһи Ельцини утарбыт политик быһыытынан өйдүүбүт. Кини Конституция, Россия Конституциятын күнүн көрсө биэриигэ тахсыаҕа. Биһиги үөрэхтээһиммитигэр, олохпутугар министртэн хаалаан вице-президеҥҥэ үлэлээбит Евгений Михайлова сылы түмүктүөҕэ. Верховный Совет председателин үлэлээбит Люлия Григорьева көстүөҕэ. Ону тэҥэ дьахтар доруобуйатын харыстыырга медицинскэй наука доктора Розалия Филиппова көстүөҕэ. Билигин оло биһи кулгаахпытыр бу күннэргэ истэ сылдьар Дугуйдаан Винокуров ийэтэ хайдах курдук бу бэйэтин национальнай культуратын бу оҕолорун тулуурдаах, дьулуурдаах гына ииппитин кэпсиэҕэ. Сахабыт тылын хайдах курдук сүмэһинин баһылаабыт наука доктора Варвара Окорокова олоҕун сырдатыахпыт. Ол курдук биһиги быйыл Россияҕа культура нэһилиэстибэтин сылынан биллэрилибит буолла. Хайдах курдук биһи бу үс үйэни бүтүнүүтүн наукаҕа эрэ киллэрбэккэ, өссө бары маастардары саха сиригэр түмпүт, үс үйэни барытын уҥуордаан, барытын чинчийэн, суруйан, өссө илиинэн хайдах тигиллиэхтээҕин, оҥоһуллуохтааҕын олоххо киллэрбит Светлана Петрова олоҕун сэгэтэн көрүөххүт. Соннук араас интэриэһинэй үтүөкэннээх ийэлэр бу илгэ биэриигэ субуота аайы киэһэ 10 чаастан көрүөххүт. Онон биһи Сахабыт сирин көрөөччүлэрин ийэ диэн сүрдээх эппиэтинэстээх, дуоһунастаах дьахталлар олохторун, кинилэр күннээҕи түбүктэрин, инники ыраларын көрүөхпүт. От уонна бу билигин бары билэбит хайдахтаах курдук кэмнэр кэллилэр. Ону ханнык да ситиһиилээх, ситиһиилээх эр киһиэхэ бары билэбит, дьахтар аттыгар баар буоллаҕына, кини тулуура, кини дьулуура, кини өйө, кини мындыра барыта бу биһи олохпутун сулус буолан сырдатар ийэлэр тустарынан биэриини көрөөрүҥ. Наһаа үчүгэй. Хайда эрэ барытын көрөн биһиэххин баардым шей баата кэпсээн тиэтин тыда брамсымна. Отто баҕар эн ийэн туһунан эмиэ устар күммүт тиийэн кэлиэ буолла. Да буолар. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук күн астын киэһэ 10 чааска Илгэ диэн саҥа ийи халыгар анаммыт биэриини эһиги көтүппэккэ көрөөрүҥ диэн өссө төгүл ыҥырабыт, этэбит, угуйабыт. Билигин салгыы рекламаҕа тохтуубут, биһини кытта бииргэ буолуҥ. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргэммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын, алгыстаах санаабын эһиэхэ ыытабын, күндү саха телевидениетин хасыырдаҥы көрөөччүлэргэр, үлэҕэ-үөрэххэ барааччыларга эһиэхэ ситиһини, таһаарылаах, табыллыылаах күнү, Бүгүн балаҕан ыйын 30 күнэ, халандаара ребаттатахха бүгүн тылбаас аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр диэн, итин Россияҕа бүгүн Урунет интернет күнэ бэлиэтэнэр. Онон баргытын эҕэрдэлиибин, бүгүн ыйбыт түмүктэнэр тиһэх күнэ, онон кыайын хотуҥ, элбэҕи көрүҥ билиҥ истиҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Бу үүммүт түһүмэххэ биһиги Айар национальнай кинигэ кыһатын үлэһиттэриттэн саҥа акцияларын, саҥа кинигэлэрин туһунан билсэ кэпсэтэ студияҕа ыалдьыппытын көрсүөхпүт. Итиэн оттон эһиэхэ биһиги кэлиэгэлэрбит, улуустааҕы филиалларбыт бэлэмнээн таһаарар сюжеттарын эмиэ билиһиннэрэн туран биэриэхпит. Бу сарсыарда көрүҥ-истиҥ, арахсымаҥ өссө даҕаны биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин сарсыардатын өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрүөххэ, тылы информационнай сулууспа үлэһиттэригэр атаарабын көрүҥ-истиҥ. Сонун салгыыбын. Арктика зонатыгар авиабилети чэпчэтии программата Саха сиригэр кэҥэтиллиэҕэ. Манна анаан 500 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай тыырыллыбыта диэн Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Министрдэр кабинеттарыгар программаны кэҥэтэргэ сорудахтанна, онтон салалта федеральнай бюджеттэн хос үбүлээһин боппуруоһун туруорсуоҕа. Манна даҕатан эттэхэ, республика хаанатын суотугар тарыып хэттон бырыһына үбүлэнэр, субсидиялаах билет Арктика оройуоннарыгар муус устар бастакыттан алтынньы бүтүтүгэр диэри рейстэргэ көрүллэр этэ, быйылгыттан сылы эргиччи буолан турар. Аҕыйах хонугунан Чурапчы улууһугар суолу аспааллааһын үлэтэ түмүктэниэҕэ. Тутааччылар Халыма федеральнай суол Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга диэри кэрчигин балаҕан ыйын 30 күнүгэр диэри бүтэриэхтэрэ. Чурапчыттан Аллараа Бэстээххэ икки аҥаар чааһынан айанныахха сөп буолла, ити өссө сөбүгэр бытаан айан. Чурапчы Мэҥэ Хаҥалас кыраныыссатыгар туруоруллубут анал бэлиэ кэрэ көстүүтэ улахан уларыйыылар буолбуттарын туоһулуур. Онтон суолу тутааччылар өйүүн балаҕан ыйын 30 күнүгэр Халыма федеральнай суол Аллараа Бэстээхтэн Чурапчыга диэри кэрчигин тутан бүтэрэбит диэн мэктиэлииллэр. Онтон уустук ыарыылаах дьону чөлүгэр түһэриигэ туһуламмыт стратегическай хабааннаах сессия буолла. Чуолаан инсульт, инфаркт, сэбиргэхтэтии курдук ыарыылар кэннэ киһи доруобуйатын оннугар түһэргэ туох анал үлэ барыахтааҕын ырытыстылар. Тэрээһиҥҥэ сүүрбэччэ үрүҥ халааттаах үлэһиттэр, ону сэргэ экспертэр кыттааччылары кытта биир тэҥинэн туох ханнык медицинскэй көмөнү оҥоруохха сөбүн дьүүллэстилэр. Бу уустук хайысханы кыайа-хото тутарга саҥа этиилэри, сүүрээннэри, бырайыактары кытта үлэлэһиигэ тус санааларын үллэһиннилэр. Тэрээһини үс нүөмэрдээх республикатааҕы клиническэй балыыһа тэриллибитэ тоҕуон сылыгар олоҕуран ыыттылар. Биһи былааны манна былаан толкуйдуубут. Стратегическая сессия диэн именно коллективный үлэ буолар. Бары бу туохпутуттан специальностьпытыттан үлэлиир тугунан үлэлиирбититтэн тутулуга суох коллективно биир тугу толкуйдубут, план толкуйдубут да. Былаан толкуйдубут, онно ол былааммытын бу медицинская реабилитация хайдарын туһугар. Эдэр режиссер Никандр Федоров оҕо саас диэн киинэтэ Германияҕа буола турар Шинглден оҕо киинэтин норуоттар ыккардыларынааҕы бэстибээлигэр кыттар. Саха киинэтэ «Панорама» диэн программаҕа киирдэ. Манна Испанияттан, Австралияттан, Данияттан, Индияттан, Японияттан, Германияттан уонна да атын дойдулартан барыта 23 киинэ көстүөҕэ. Оҕо саас киинэ муус устарга Саха сирин бары киинэ театрдарыгар көстүбүтэ. Проект Синет граныгар тиксэн бар дьон болҕомтотугар тахсыбыта. Оҕолорго анаммыт Боотурдар оонньууларын бэстибээлэ Өрөгөй спортивнай комплексыгар салҕанар. Күрэхтэһини аан дойдуга бастыыр иһин күрэххэ чемпион аатын сүкпүт Илларион Георгиевич Федосеев сырдык кэриэһигэр анаатылар. Боотурдар оонньууларыгар көҥүл, греко-римскэй тустуу уонна кыргыттар тустуулара туһунан ыытыллар. Ол курдук күрэхтэһиигэ барыта 22 улуустан 800 оҕо кэлэн күөн көрсө сылдьар. Бэстибээл кэнники 1024 сылга буолуохта Азия оҕолор оонньууга кыттар спортсменнары сымайдахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, Боотурдар оонньуулара аан бастаан 1990 сыллаах 9 сыллаахха Туймаада стадиоҥҥа республика бастакы президенэ Михаил Николаев көҕүлээһинэн ыытыллыбыта. Уолсай 33 ыйааһын бэһэ тустан үс көрүҥҥэ тустан кыайыылаахтары быһаарбыппыт. Бүгүн буллаана тустууга 15 саастаахтарга кыраларга буола турар. Онно Герикеримскэйгэ улахан уоттарга биир соседней республикаттан Бурятияттан икки участник кэлэн күөн көрүстүлэр. Эмиэ бу күрэхтэһии иннахтыбыттар диэххэ участникпыт ахсаана элбэх. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсөххө диэри. Саха Сирэ Республика сайта туһунан сайтан бу иннинэ эдэр саас диэн сахалыы саҥалаах суруктаах бичиктээх бастакы сайта таһаарбыт буоллаҕына билигин бу икки сайт тэҥинэн дьүөрэлээн үлэлиэхтэрэ. Саҥа сайт туһунан Ньургуян Егорова билигин эһиэхэ кэпсиир билиһиннэрэр, ону көрүҥ истиҥ. Бастакынан сахалыы тылынан тахсыбыт Эдэр саас сайт 2016 сылтан үлэлиир. Онтон билигин Саха сирэ туһунан тиһиктэнэн суруналыыстар күн ахсын араас тиэмэҕэ сылаастыы, тутатына, сонуну киэҥник сырдатар соруктаахтар. Манна политика, экономика, социальнай эйгэ, культура тула ырытыылаах материаллар тутатына тахсан иһиэхтэрэ. Дьон эргэ тобулҕомтотун тардар ааҕар материаллар баар буолуохтара. Уонна онтон бу хыыппара диэн эми рубрика арыйдыбыт да бу көрөн иһиэхпит, хыыппара буллаан хыыппараннан кэпсиибит. Холобур, бу хас хачиэннэй хаҥардылынна диэн, хас сокуой бюджеттаахпыт диэн, уонна видео диэн эмиэ туспа материаллаахпыт, хаартыска видео, онно бэйэбит устубут видеоларбытын, эбэтэр дьон эргэ ыыппыт видеоларын, хаартыскаларын онно эмиэ туруорбут. Хаартысканан кэпсиибит диэбит курдук. Эдэр сааска күннэтэ алталыы сэттэлии тыһыынча киһи сөбүлээн ааҕар сүбэһит, кэпсээннэр, тургутук курдук рубрикалар оннунан хааллылар. Ону сэргэ чэпчэки тиэмэлэри таһаарыахтара. Сайты медиа бөлөх бэйэтин күүһүнэн оҥордо. Холобур дизайнербыт Роман Данилов ити өҥүн талан биэрдэ. Уонна буоллаҕына Галина Мазалевская диэн эмиэ үлэһиттээхпит электроннай сонуну киэҥник тарҕатар материаллары дьаһайар шеф-редактордаахпыт. Кини эмиэ бу үрдээҕин үлэһэр уонна оттон биһиэхэ ол дьоннор бэйэбит ити оҥорон таһаардыбыт, онон бэйэ оҥоһуга сайт буолар, онон туохтааҕын эбии үп-харчы көрүллүбэтэ. Саха медиа ааҕыыга эдэр дьону эмиэ тардар сыалы тутуһар. Аны билигин сахалыы туспа Яндекс браузерын оҥотторо сылдьар. Ол эбэтэр сахалыы саҥа барыта түмүллэр биир түннүгэ баар буолуоҕа. Гена Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Ситиһиилэри баҕарабыт, саҥа үлэлээбит саайка, эһэ киирэн көрөөрүҥ истээриҥ. Билигин салгыы биһиги саҥа кинигэлэри, саҥа акциялары билсээри Айар национальнай кинигэ кыһатын пиар-менеджеры Нюргена Павловна студиябытыгар көрсөбүт. Нюргена, үтүө асырданан. Дарааларын. Бүгүн садыттан кинигэлэргин туппукунан биһигэ киирэн кэллиҥ. Дьэ, кэпсээ хырда, туох ханнык онун кинигэлэр бааллар. Басыгы кинигем Татьяна Поскачина кинигэтэ Табыллыбат, табыллыбыт таптал диэн иккис чааһы буолар сөп. Бастакы чааһы бу сыл саҥалыыта таххыбыта. Онон атыыга аҕыйах хаалбыт. Бастакы чааһын аахпатах буоллаххытына ылын. Онно бу иккис чааһы олус ол халҕыыта буолар һэ. Ону бастакы чааһын аахпыт дьоннор бу халҕыытын күүппүттэр аҕай. Онон маҕаһыыммытыгар таҕыста кэлэн ылыаххытын сөп. Онно бу буллаҕына боростуой кинигэ буолбатах һэ. Бу кэннигэр буллаҕына маннык QR кодтаах. Аны көрдөрүөхпүн баарабын. Бу QR кодунан маннык ылаҕын. Она то мемористиҥҥэ открыть в реальности, в дополненной реальности дирсэ. Она буллаҕына бу ой хадара ишебайт удобнайдык маны көрдөрөм эрэ. Бу маннык кыннахпына таһын ой ыллахпына бу хуруйааччыттан эҕэрдэ көрөххүтүн сөп. Она бу маннык кинигэлэр биһиги таһаарабыт. Ээ. Сөбө. Көстө көдөр турабыт аха. Ой, илиим салыгырыын. Бу кинигэни Бочутугар автор этитин истиэххэ сөбүт диэли куйаар кодун көрдөххө. Автор аҕардатын истиэххэ сөп уонна маннык кинигэлэри биһи таһаарабыт. Арааһынай хартыыналара били маннык наведи камеранан көрдөрдөххүтүнэ инник видеолар таххан кэлэллэр олус интэриэһинэй. Бу маны билбэттэр эбит дьоннор оһойтон көрдөрүөхпүн баҕарбытым телефон аҕаламмын. Онон бу кинигэ айар маҕаһыыныгар таххыбыта барытыгар баар табыллыбат. Мэлдьи аттыгар буолуом табыллыбыт, табыллыбат таптал иккис чааһын Татьяна Поскачина кинигэтин айар национальный кинигэ лааппаларыттан ылыаххытын сөп. Иккис кинигэм Альбина Борисова Слепцова. Бу кинигэни көрдөрө сылдьыбытым сен. Гынан баран өссө биирдэ көрдөрүөхпүн баарын. Бүгүн бүгүн переводчиктар күннэрэ буолар. Тылбаасчыттар күннэрэ? Тылбаасчыттар күннэрэ. Аны Альбина Борисова Слепцова кини тылбаасчыт, биллэр суруйааччы, бүгүн көрсүһүүтэ буолар. Онно бу кинигэтин көрдөрө. Бу кинигэ хаҥа таххыбыта эмиэ. Бу кинигэ нуччалыы суруллубут. Онно биһиги хаамай сүрүн суруйааччыларбыт да Платон Ойуунскай да буоллун диэн бары манна айымньылара нуччалыы суруллан таҕыстылар бу кинигэҕэ. Онно бу бүгүн көрсүһүү буолар 5 чааска Бичик плюс маҕаһыыҥҥа Курашова Хүрбэт үт аадырыска профсоюзтар дьиэлэригэр Бастыйа тээскэ 5 чааска автортан эһиги автограф ылыаххытын сөп. Уонна биһиги маҕаһыыннарбытыгар акция буола турар хассын билэргит курдук кырдьаҕастар күннэрэ. Уонна кырдьаҕастарга анааммыт биһиги атласпыт дьоннорго 60 саастан үөһэ барыгытыгар бэлэх бэлэхтиибит. Бу наһаа үчүгэй маннык кинигэбитин байтайбараҥ эмиэ буһулга саҥа таххыбыт олус интэриэһинэй сканвордтар, сканворд таайар дьоннорго олус үчүгэй. Уонна бу маннык бэлэхпитин туттарыахпытын баҕарабыт. Оһуйтан биһиги маҕаһыыннарбытыгар бүгүҥҥэттэн алтынньы ыйын иккис күнүгэр диэри кэлиэххитин сөп. Хатын аа үчүгэй Аҕа маастаах дьон эргэ баран ыыһыкты. Бу маны бэлэх курдук бириэп диэтин да? Эне былаан атласпыт дьоннорго бэлэх курдук гынабыт. Алтон саастан үөһээ дьоннорго маннык бэлэхпитин Джульетта Ромео. Бу буллаҕына биһиги куоракка буолбакка улуустарга бары маҕаһыыммытыгар бу акциябыт бүгүҥҥэттэн саҕаланар. Онон баргытын айар маҕаһыыннарыгар күүтэбит. Биһи сайпыт ayar.ru диэн онтон кэриҥҥитэ миэхэ акаастыаххытын сөп. Уонна өссө бу маннык шпаргалка курдук таххыбыта саха тылыгар анаммыт. Олус илгэлээх ийэ тылы билиэх Манна холобура? Онно манна холобура тэһиктэр ин кирбиттэр, ыйытыктар кирбиттэр, оҕолорго олох маннык саха тылыгар сөптөөх уроктарыгар тутталарыгар, дьиэлэригэр дьаһалларыгар, ханмааннарыгар һырыттыннар диэн маннык олус туһалаах сахалыы шпаргалка. Бу манна өҥнөрө им барта арыллыбыттар. Бу начальный класска үөрэнэр оҕолорго уһуйаан оҕолоругар эмиэ наадалаах буолуо диэммин этэбин. Дьэ онон илгэлээх ийэ тылы билиэх диэн маннык шпаргалка. Киһи биле киэбиэр доктор сылдьарыгар да. Онон акция бөҕөттө бар, баһаалыста бүгүн көтүтүмэн биһиги автограф сессиябытын суруйааччыбыт 5 чааска кэлэр Дом профсоюза Бичик плюс дьиэтигэр уонна биһи ВКонтакте группалаахпыт. Онно баһаалыста сорутун. Ол ВКонтакте киирбит дьоҥҥо 500 соккуобай UDS баалынан бэлэхтиибит. Онон эһиги кинигэ атлаһар буоллаххытына, сразу ол сотайга бар маннык туох сурутуу дииллэр этэ дии. Приложение UDS диэн ааттаах. Ону көрдөрдөххүтүнэ иһин үчүгэй чэпчэтиилэр ылыаххыт, онно онно бааллар эһиэхэ түһэн иһиэхтэрэ уон бырыһыан хас биирдии атласпыт атластаххытына биллэн иһэр. Ол наһаа үчүгэй удобно баҕайы приложение. Онон UDS диэн ааттаах. Ол UDS ВКонтакте киирдэххитинэ, сырыттардаххытына биһи эһиэхэ 500 солкуобай суммалаах бааллары бэлэхтиибит. Оччонон атлаһарга туттун сөп буолла дии? Туттаххытын сөп. Онон өссө үчүгэй. Сөп. Автограф сессия холобура ханнык ааптар киэнэ буолар диэбити биһиги? Бу Альбина В поисках золотого зерна Альбина Борисова Слепцова, заслуженный работник культуры Российской. Так, онна бу, бу кинигэҕэ сээп киирбит туохтара диэн Платон Ойуунскай, Семен Попов-Тумат, Василий Васильев Харысхал бу манна көрүөххүтүн сөп. Бу кинилэр барыта переводтанан киирбит сэһэннэрэ, кэпсээннэрэ, историялара киирбиттэр. Онон бүгүн переводчик күнүгэр тылбаасчыт күнүгэр күнүгэр пожалуйста кэлэҥҥит көрүн сээркэн Хөп, Нүргена махтанабыт. Бүгүн кэлэн кэпсээбит кырдаппыккар, оннуттан өссө даҕаны маннык хонунаах кэпсээннээх эйигин кэлэр биилэр билэр күүтэбит. Оннуттан буолары ыытаары турар тэрээһиннэргитигэр анаа хоту барда үчүгэй баатыга аһыгар баҕарабын. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Айар национальнай кинигэ кыһатын алааппыларыгар киирэн көрүҥ истиҥ, атлаһар буолуҥ диэн ыҥырабыт. Билигин реклама туттабыт. Реклама кэннэ эпиргэр киллэбит, күндү көрөөччүлэрбит, эҕэрдэлэрбитин ааҕан тиэрдиҥ диэн эһиги суруйаҕыт. Үөһээ Бүлүү Боотулуу Радуга оҕо уһуйааныгар иитиитигэр түөрт сыл үтүө суобастаахтык үлэлээн, 60 сааһын туолан сынньалаҥҥа бараары Убастыыр, бары убастыыр киһибит Егорова Варвара Егоровнаны эҕэрдэлиибит, дробай буол, уһуннук олор диэн эйиэхэ чугас дьонуҥ, бу уһуйаан кэлэктиибэ 60 саастаах үбүлүөйгүнэн Егорова Варвара Егоровнаны ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлииллэр. Үтүө сарсыарданан устар ааһар хонуктартан уоскулан күн үтүөтүн ылыныаҕыҥ, көтөн ааһар кэмнэртэн кэрэ көстүүттэн эрэ сомсуоҕуҥ диэн биһиэхэ эмиэ көрөөччүлэрбит суруйаллар. Ону тэҥэ бүгүн кэрэ кыыспын уонаҕа сокуоннай сааһын туолбутунан истинник эҕэрдэлиибин. Кини Саргы диэн ааттаах диэн биһиэхэ аҕата суруйбут. Билигин биһиги кырылас кырыымпа кумахтаах Бүлүү улууһугар баар буола түһүөхпүт. Бүлүүтэҕэ биир идэлээхтэрбит биһиэхэ ыллык түмсүү туһунан кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Олоҥхо дьиэтин иһинэн ыллык түмсүү 2014 сылтан үлэлиир. Кинилэр олоҥхолууллар, тойуктууллар, итиэннэ иистэнэллэр. Сааһырдым диэн олорон хаалбакка өрүү олох үөһүгэр сылдьаллар. Бу туһунан кэлэр сюжетка Бүлүүттэн биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар Бүөхунтан тахса общественнай түмсүү баар. Хас нэһилиэк аайы түмсүүлэр үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолаллар, ыытыллар тэрээһиннэри көтүппэккэ кытталлар. Ол курдук Бүлүү куоратыгар Олоҥхо дьиэтин иһинэн Ыллык түмсүү 2014 сылтан үлэлиир. Манна кэлэммин сэргэхсийэбин. Онон астына сылдьабыт, оһуохайдыыбыт, манна кэлэн араас концертарга эмиэ кыттабыт. Кыргыттар иистэнэллэр даҕаны, барытыгар кыттыһаллар талааннаахтар. 84 саастаахпын. Тэрээһин буоллаҕына үөрүүнү кытта кэлэбин. Быйыл саас олоҥхо үөрэтэн ону олоҥхолуу сылдьабыт. Сайын Үөһээ Бүлүү ыһыаҕар баран олоҥхоҕо кыттыбыппыт. Онно үһүс миэстэ буолбуппут. Түмсүү кыттыылаахтара ити аҕам саастаах Бүлүү куорат олохтоохторо бу сыллар устата фольклору, төрүт үгэһи үйэтитиигэ, тарҕатыыга үлэлээн кэллилэр. Үҥкүүлүүллэр, олоҥхолууллар, иистэнэллэр. Ити курдук ыллыктар, сааһырдыбыт диэн олорон хаалбакка, өрүү олох үөһүгэр сылдьаллар. Түмсүүбүтүгэр биһиги Дьарыкпыт диэн элбэх, ол курдук олоҥхоннон дьарыктанабыт. Онон Прокопий Прокопьевич Максимов Ала Хотой аттаах Алтан Дьааһын Бухатыыр диэн олоҥхону туруораммыт, буолар тэрээһиннэргэ кыттаммыт миэстэлэһэбит. Уонна бу хаһан даҕаны үҥкүүлээбэтэх кыргыттарым диэн ааттыыбын, кыргыттары үҥкүүлэтэммин эмиэ билигин бу хаһан үҥкүүбүтүн дьарыктанабыт диэннэр күн-түүн аайы ыйыталаһа тураллар. Ону таһынан биһиги түмсүүбүт иһинэн Отуу уота диэн литературнай түмсүүлээхпит. Онно хоһоон суруйарга дьарыктанныбыт. Хоһоон кинигэбит таххыбыта бастакыта. Биһиги бу 16 сылтан Билии алгыһа диэни ыытабыт. Ону Бүлүүтээҕи педучилищеҕа араас улуустартан кэлэр оҕолорго биһиги бу алгыс түһэрэммит билиигэ тардыһалларыгар уонна кинилэр хайдалларыгар кыаҕы биэрэбит. Бу күннэргэ түмсүү кыттыылаахтара аҕам саастаахтар декадаларыгар кыттыыны ылыахтара, ырыа-тойук бэлэмнииллэр, итиэннэ оҥоһуктарын быыстапкатын көрдөрүүгэ туруоруохтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Ыллык түмсүү кыттыылаахтарыгар, кыттааччыларыгар, эһиэхэ барыгытыгар үтүө сыһыаны уонна тобаҕаһын атылытын баҕарабын. Салгыы барабыт. Төрөөбүт төрүт тылбытынтан ураты өссө атын омук тылын билии киһини бары өттүнэн сайыннарар кыахтаах диэн наука исписэлиистэрэ этэллэр. Омук тылын үөрэтии өй-мэйии үлэтигэр туһалааҕынан биллэр. Оттон Кытай омук тылын баһылыыр төһө дөбөҥ эбитий? Бу туһунан Дая Барашкова билигин эһиэхэ бу Кытайы баһылаабыт уһуйааччыны кытта кини кэпсэтэр. 哎，你好， 你好， 你是不是汉语老师？ 对，我是汉语老师。 哇，你在哪儿学过中文？ 我在中国，在哈尔滨市黑龙江外国语学院学中文。 那你大学毕业了吧？ 对，毕业了。 一共多长时间学过中文？ 我已经6年学中文。 你很忙。 对，我很忙。 Бу курдук икки саха кыргыттара кытай омук тылынан бэйэ-бэйэбитин өйдөстүбүт. Арай ким эрэ истэригэр кус-хаас саҥата, оттон кимиэхэ эрэ улуу омук историятыгар, култууратыгар улахан аан арыйар күлүүс буолар. Аайа Сидорова Дьокуускайдааҕы саха тылын чинчийэр үрдүк үөрэх кыһатыгар саха-кытай тылын үөрэтэр бакалавр салаатын бүтэрбитэ. Үөрэнэр сылларыгар Харбиннааҕы омук тылын үөрэтэр университетка стажировка ааһар. Билигин кытай тылын учуутала буолар. Кытай тылын саһаттан тутулуга суох хайа баҕар киһи сөп, ол эрэн оҕо кыра оҕо хас саһаттан үөрэтэр ордугуй кытай тылын? Ото мин бу билигин бэйэм опыппыттан эттэхпинэ, бу билигин холобура хаамай кыракый үөрэнээччим төрдүс класс үөрэнээччитэ дэһэ. Ону бу кинини кытта үлэлэһэрбэр миэхэ кырдык ыарахан уустуктардаах этэ. Тоҕо этэргин бу холобура оҕо бу кытай тылын ылла даҕаны сразу үөрэтэн киирэн барбатта. Биһи бу иероглифтары көрдүбүт даҕаны ааҕан барбаппыт холобура. Ону бу биһиэхэ көмө курдук пиньинь диэн транскрипция бар. Ол онно ааҕарбытар бу английский буквалар наадалар һэ. Ол иһин оҕо бу бастакыттан төрдүс класска дылы ол английский язык букваларын үөрэтиэн наада диэби курдук. Онтон уже бэһис класстан Кытайга племаннык киирэн иһэн сөп кытай тылыгар. Кытай тылын үөрэтэргэ саамай уустуга туохха сытарый? Оттон мин бу санаабар буллаҕына саамай уустуга диэн буллаҕына бу иероглиф суруйуута да. Олох сыалай искусство курдук уруһуйдуугун, туох эрэ били ойууларга маарына таһан индия курдукта. Ону таһынан биһиэхэ кытай тылыгар тон диэн бар. Түөт тон. Холобура бу мин наар үөрэнээччилэрбэр этэбин бу кытай тыла ынырык били ырыаҕа маарынныыр диэхпин баарым. Ону түөт тонунан били хас биирдиилэрин биирдии биирдии маннык этэтэбин үөрэтэбин. Ону холобура били ыксаан түргэн баайдык хаҥаралары ким биир ким эрэ сыһарҕыыр диэбит курдук. Ол иһин ону мен хайаан да тутуһуохха наада. Холобура бу биир тоннан саҥараары атыннан саҥаран кэбистэхпитинэ уже атын тыл буолан хаалар дии. Аха, ону кытайдар билэ өйдүөхтэрэ хоҕобула дии. Ол иһин хайаан да барытын тутуһуохха наада. Онтон ылан көрдөххө, саха тылын кытта кытай тыла баҕар майгынаар өрүттэрдээх тутуох эмэ. Бар дорҕоонун өттүгэр буолуо. Аха, бу мин 5 сыл тухары бу саха кытайы салаатыр үөрэммитим дии. Эппитим курдук, олонно буоллаҕына бу дипломум үлэтигэр ровно саха оҕотугар кытай тылын үөрэтии диэн хоруйбутум хэп, холобура алтыс класстар ылбытым. Онно буоллаҕына туох бу майгыннаһар өрүттэрэ баар диир буоллахха биһи бу холобура дьуптуонардаахпыт дии ыа, иэ, үө, уо да. Бу дьуптуонар кытай тылар ынырык элбэхтик туттуллар һэ. Ол иһин биһиэхэ онно эмиэ үчүгэй. Оны ҕ, һ букваны хаҥарарбыт эмиэ үчүгэйдээх диэби курдук. Ону таһынан былаана бу ахсаан ааты үөрэтэрбэр һэ кытайдыы, онно бу сахалыы ылан көрдөххө да. Холобура биһи бу ахсаан аатын суруйарбытыгар били 15 индиан суруйабыт дии биирдии били 10, уонна 5 сыыппараны киллэрэн холобура тылынан. Онтон кытай тылыгар эмиэ оннук ши у да, если 10, уонна 5. Холобура нуучча тылыгар оннук буотах бытта 15, 10 уонна 5 диэн хоох. Холобура ону эмиэ маннык этэбин сахалыы дии тайын тайанда итабын дьоннорбуттан аны аhaa дииллэр аны ол ахсаан ааты үөрдэр бархаан холобура сахатылар 10 уонна 5 манна эмиэ 10 уонна 5 диэн этэбин. Кытай тылын үөрэтиэн баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлээҥ этиэҥ этэй? Туохтан саҕалаан диэн? Оту сүбэлиэм этэ аан бастаан киһи олох хайаан даҕаны ис санаатыттан баҕаран туран үөрэтиэн наада. Хэп кытай тылын тоҕойторгун буон наһаа простой тыл буолбатах. Киһи иһин биир үөрэттэ даҕаны били сразу гынан кэбиспэт. Ол иһин хайаан да бүтэһигэр дылы барар гына бэйэтин маннык мотивациялыахтаах. Ону таһынан тус сүрэҕэ дьаамиахха наада, хайаан даҕаны ыллынным, ылсыахха наада диэбит курдук. Маннык иннин диэки баран иһиэххэ наада, онно барытын ситэри үөрэтэн гына. Ийэ тылбытын илдьэ сылдьан, чиҥник билэн, өссө эбии атын омук тылын үөрэтэн, айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй эппитинии дьиибэ дьибэлгэттэрин испитигэр иҥэрэн, араас омук албастарын алкыан ылан диэн, ханнык да сиргэ тиийдэрбит, хайа да омуктуун алтыстарбыт биир тэҥнээхтик кэпсэтэргэ дьулуһуох тустаахпыт. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон кытай тылын баһылааҥ диэн ити курдук уһуйааччы биһиэхэ этэр сүбэлиир. Терентьев Артему оҕолорун сүрүбэ сааһын томточу туолбутунан эйигин бүгүн биһи биэрибит өҥө эҕэрдэлииллэр. Күҥҥүнэн итирик синик эҕэрдэлииллэр, куруутун ылсыбыт дьыалаҕын ситэрэн-хоторон чаҕыйбакка иннин хоту баран иһэргэр, талан киирбит үөрэххэр ситиһилээхтик үөрэнэн, идэлээх үлэһит киһи буолан улаатаргар баҕарабыт дииллэр. Күүскэ сыллыыбыт, куруутун таптыыбыт, ийэҥ Сардаана, аҕаҥ Валера Терентьевтар эйигин Артему сүрбэ хаскын туолбуккунан истинник эҕэрдэлииллэр. Биһиги бу уолга эмиэ баар бары кэрини баҕарабыт. Тыа иһирин үлэһит хараһыт дьонун туһунан кэпсиир үлэ дьоно диэн биэрии Саха национальнай көрдөр-иһитэр хампаанньа саҥа айар сезонугар хас өрөбүл ахсын баскыһынньаҕа көстөр буолуоҕа. Тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин үлэһиттэрин сырдатар биэрии эһиэхэ бу кэлэр кэлбит айар үүммүт сезоҥҥа тугу бэлэмнээтэ, ол туһунан билигин салгыы Екатерина Захарова кэпсиир сырдатар. 1930 сыллаахха төрүттэммит Булун улууһа алта нэһилиэктээх. Онтон биһиги устар бөлөхпүт икки нэһилиэккэ сырытта Быыкап мыс уонна Бороҕон. Күндү көрөөччүлэр, Саха сирин биир уникальнай сиригэр кэлэн турабын. Ол курдук мин иннибэр бу Ниелов бухтата турар. Онтон ол өттүттэн хайалар көстөллөр. Ити хайаларынан биһиэхэ Өлүөнэ өрүспүт кэлэн бу муораны кытары силбэһэр сирэ. Онтон бу диэки бардахха море Лаптевых саҕаланар. Салгынныын, тыастыын, устуун атын. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр сут-кураан дьылларга Чурапчы улууһун дьонун Быыкап мыска көһөрөн аҕалбыттара. Онон үгүс киһи бу нэһилиэк аатын истэн да билэрэ буолуо. Манна биэс сүүсчэкэ киһи олорор, сүрүн дьарыктара балыктааһын. Балыктааһыны сүрүннүүр улахан тэрилтэ колхоз Арктика артыал буолар. Олохтоохтор үксүлэрэ бу артыалга үлэлииллэр. Биригээдэр хас киһилээххин? Олория турар мин круглый год балыктыым буолла. Ата бу билигин? Бу билигин хаспыт уон түөппүт ту. Племянницаларбын кытта уон түөппүт. Дьэ бу уолаттар хайыы дьалар Бу сплавной невод диэн, уһаарба диэн хахылыта. Бу өнү үөскэ киллэрэн бараан көйөҕөнөн устар бэйэтэ. Там омульга пробалаан көрөр эбит. Мухаға аяқ темір деп пробалаан, паламытын ситиһэр эбит. Пробалаан көрөр Хайда болар. Очоҕо илими таһынан бу маннык уһаарба диэн эмиэ быраҕаары. Эмиэ быраҕаары. Ото бу хастан хаска хастан хаска балыктыыгытый? Биһиэнэ киһээҥҥи смена. Түүн киһээ түүттэн түүн түүн ону киэйир. Сайыҥҥы балыкка бары дьиэ кэргэнинэн тахсаллар. Оҕолор 14 саастарыттан сайынын балыктаан хамнас аахсаллар. Ыйга кырата 70 тыһыынча. Онтон Артур Сивцев миэхэ дьуухала оҥорон көрдөрдө. Не надо мыть, и то, когда будешь резать, она в кашу превратится и все перемешается. М. Рано. Рано? Попробуй. Да нет. Нормально? Да. И прям с кожурой кушаешь. С кожурой? Мгм. А потом как жвачка, в конце ее просто проглатываешь. А вот тут уже нормально. Тикситтэн биир чаас 45 мүнүүтэ бөртөлүөтүнэн көтөн Бороҕон нэһилиэгэр тиийэҕин. Киһи санаата да тиийбэт сиригэр дьон оттоон мастаан ынах сылгы ииттэн олороллор. Манна диэн эттэххэ Булун улууһугар Бороҕон эрэ нэһилиэгэр ынах сылгы сүөһүнү иитэллэр. Дулҕа диэн бу сылгылар бу манна маннык кэмэчиэллэр. Баһаас өттүүгүн очо бу күппүөх хорсуу диэн ааттанар бу. Түүлээх буолар. Бастакы тахсыытыгар. Бу маны иһиэтэхтэринэ таба даҕаны, сылгы даҕаны, ынах даҕаны уйаҥар иһинэн уойаллар. Хаас эрдэ хаар ууллаатын кытта уже тахсыбытынан барар хорсу. Күндү көрөөччүлэр бу сюжетка саамай үчүгэй интэриэһинэй устуулары көрдөрбөтүм. Онон Бороҕон нэһилиэгин туруу үлэһит бэриниилээх ураты дьарыктаах дьонун уонна Быыкап мыс балыксыттарын туһунан үлэ дьоно биэриигэ сиһилии көрөөрүн. Хас бээтинсэ ахсын тыа сирин үлэһит дьонун туһунан сырдатыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун. На краю земли стоит порт Тикси. В мире незаметная, но и не забытая она севером горда. Дьоно диэн биэриини күндү көрөөччүлэрбит хас баскыһыанньа ахсын көтүппэккэ көрөр истэр буолаарыҥ диэн эһигини этэбит ыҥырабыт. Билигин салгы оттон биһиги эпиирбитин түмүктүөхпүт. Күн устата биллэн турар саха телеметигэр эһиги көрөн көрө сөбүлээн көрөр истэр биириилэргэ тахсыахтара. Ол иһигэр оттон эйгэ биири күнүһүн 12 чаас ааһыта эмиэ эһиэхэ эпиргэ тахыаҕа Карина Семенова бүгүн ыалдьыттарын көрсөн эмиэ эпири ыытыаҕа. Уонна киэһэтин үгүс саха ыала күүтэр кэтэһэр биэриитэ Өркөн өй Георгий Белоусов биэриитэ бүгүн киэһэ эмиэ эпиргэ тахсыаҕа. Онон көтүппэккэ дьыалаҕытын куолугутун үмүрүтэн, дьиэҕитигэр киэһэ кэлэн аһаан сиэн, остуолга олорон Өркөн өй биэриини эмиэ көрөргүтүн умнаайаххыт диэн ыҥырабын. Роман Алексеев бүгүн астыар үлэбин түмүктүүбүн, сэргээн сэҥээрэн көрбүккүтүгэр махтанабын. Сытан олорон хааламаҥ, сылбырҕатык сылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолуҥ. Аныгыс көрсүөххэ диэри этэҥҥэ сылдьыҥ.